Radio San Gabriel Digital. Radio San Gabriel wakicht'aniwa. Markas nayrar irptañäni. Yatiyäwinakampi. Entrevistas. Amuyt'äwinakampi. Reportajes. Jallt'äwinakampi kuna. Taqini aski amuyt'äwimp ist'apxañäni. ¿Por qué no te dicen los camarones? Ukhamat wakichäwisampi sarantasktanampi purt'aniraktan kullakanak, jilanak, aski urukïpanaya, markachirinak, munk'it k'uchikiraki purt'antana, k'uchisiñaki akham llakis utjkipana, janikiraki jallus purxatxitixa, sañas utjakipuni jichhakama, inachay aka urunaka purxatt'aspan aka Servicio Nacional de Meteorología y Hidrología, SENAMHI, purxatt'anay sipï. Juk'ampjaruwa kullaka Marisol Portugal jupampis aruskipt'añän kunun chiqapunit k'arikicha sä ukhamata. Ukhamat arunt'asiñän kullakanak, jilanak, kullaka Juana kamisak jiwasakan hasta kawkitix aruskipt'asin ukhama larump larumpikiraki kun q'alaxay kun sip'untxsna kullaka Juana. Kullaka Mari, askarwakipan arunt'asiñän munata markachirinaka. Mä kutimpi kutt'anitäxaraki. Jichhüru jueves urunkasin, ya está, qharüru por fin es viernes xaraki, kullaka. Jichhüru jueves uru. Viernes falso, kullaka Mari. Ukat jichha wali k'uchiki, jichhüru jueves, sábado, ya está, viernes, ya está. Viernes chico satay. Viernes chicos, wali suyata. Jall ukhamakiw kullakanak, jilanaka, jueves illapurüxipini, apuni jichhürumpixa 17 urunakaw maykipt'awaxarakini aka noviembre lapaka phaxsita, pachaw laqapun sarawayx, ukhamaka phaxsiñakirakikiw tukxatayxañäni, hasta ukaru diciembre, yaqha maraxani calendario gregoriano ukhamarjam, pero jiwas aymaranakasaxa, aymaranakaxa chika mararuraki chillqintawayxarakiñän. Ukhamat arunt'asiñäni, planta tuqinsa arunt'atäpxarakta, jupanakawa hasta jach'a equiponak apnaqapxi ukan, ukatwa wayra tuqis purtan kullaka Juan, jiwasakat arusisktani, khitis ist'kistaspat akhan sancha, ukat jupanakar arunt'añän, ukhamarak jilata Felipe, juparusa, jupas ukhamaraki control central tuqina, ukharuxa akanxa redes sociales tuqin, ukham jiwasa uñt'aniñapatak kullaka jilasa, ukhamaxa jilata José Luque, jilata Roy Arratia, jupanakawa chikañt'asipxarak ukhamaxa kullaka Juan, ukat jiwasa aksa tuqin arusirakta. Jall ukhamat qallant'añän, ukat jichhüruxa purt'aniniwa sarakistuwa diputado Freddy Mamani, jupax expresidente de Cámara de Diputados ukhamaxiwa, naya jutawayäna, arst'awayañ munt kuns lurawayta irpxarkayät ukhax siwampi. Jall ukanak mä juk'aksay qhanañcht'ämirä, sasin ukat yaw, sasin jiwasax jutamsay, sas. Jall ukhamat ukat jupa ukharux arxayt'awarakistani, a ver, kunjams uñakipt'asipki irpirinakax, Santa Cruz markanxa ya sit'antäwinakax saraskakiw qawqha urüxis kun phaxsixanicha. Jall ukhama ukat ukanakat aruskipt'añän, ukharux SENAMHI tuqinkirinakampisa aruskipt'arakiñäniwa, chiqapuniti akax sañäni, jallux purxatt'aspka wali suyatarak kullaka Juan. Ukapi kullaka Mari, munata markachirinaka, ukhamat jañawa purt'anirakin siwa, akaxa diputado, expresidente de diputado Freddy Mamani jupasa, jupampis aruskipt'añän, ukham, ya está. Ukhamaw sarant'ataskanti, ukatxa ya está, jallux llaqipax saraki lapaqa phaxsi, qhanaskarakisa, ukat jallux purxatt'askaniw sasin. Pero jallux purxat'iriya, nayrir urükipana noviembre phaxsini, ukat jichha marax nipuni purxatt'atäxiti, ukat ukhama qutanakas ya está wañaraskaraki, sí. Ukhamat aka jach'a quta sasa lago Titicaca, uka uñt'ataku, ukas wañstaskarakiw, ukatxa lago Poopó de Oruro ukas ukakipkarakiw, wañstaskaraki, sasin qhanañcht'apxaraki, SENAMHI uksankirinakaxa, yasta jumanakax walipuni wañaqt'askaku urun, sasin sasapxaraki. Ukhamakiw jilat kullakanaka, kamachkarakiñäni, ukhamax walja markachirinaka ayunas ukampis mist'apxaraki, purt'apxaraki qullunakaru, ukat jallus purxat'iyapxarakchiriw, wali qhipax sarakiw. Uka qullunakat umaw phuqt'ani, mayax chhijchhi, mayax juyphi, mayax awasiru, ukat chilla qhipa jan yatirinakax, ayuspachax juyphi umsa apsunxakirak, chhijchhi umsa apsunxakirak, uka ucha pantjasipix utjix sapxarakiw jilatanakasa, ukatxa jilïr awk taykanakas utjapuni provincia tuqinakana, ukat jupanakar sañän yanapt'itay, kawkniris juyphi um, kawkniris chhijchhi umaraki, ukat kawknirisa jallu umaraki sasin, ¿no? Ukatxa yasta ukhamat umanaks apst'aniraksna, uka walaskirakis munata markachirinaka, inas uksa tuqits mä qhawqhapachansa amuyt'anipxät, amuyt'ani katuqt'askañäniw, uka jawillt'atanak puriniñapkam kullakama. Ukhamaniwa, ukhamaw kullakanak jilanak yaqhipachax janikipï ukanak amuyxtantix, ukhamax amuyt'añän kullakit jila, inas amuyatan jiwasatakixa, yasta in pachpakjamakïchi, ukat janiw ukhamäkarakitix ampi, ukat wakisispa ukanak lup'ikipt'añasa, juyphi uma, chhijchhi uma, si ukat, cha juyphintxa ukat uk inas pantjanipchi, uka juyphi uma aptxapchi, ukat juyphikïxarakchi jichhax, ukhamaxipi, ukatas thayaki, ukatas chhujusunakas sartaki, wawanakar wali sumpiñ yaqt'apxät, ukat kullaka Juana yaqhallakiraki utjinchita yatxat'askañäni, ukaxa coqueluche, uka usucha wawanakaruwa yas ñanqhachxi ukaxa, wawanakar wakunt'ayanipxäta uka coqueluche, ukanak jark'aqañatak yaqhipacha wawaxas, janixay jachixay, yasa sintisikiraktanpi awk taykakumpisa, sapakiñäni, aka coqueluche, uka uchax khaysa Santa Cruz markan walpin wawanakar ñanqhachaway, cha aka El Alto markanxa, mayni uka usumpi siwa, ukat kimsani utjaraki sospechoso, niyapun uka kimsa wawax ukhamächispa, chaw yatisiskani sawayxapxi ukhamax, kullakanak jilanak ukanak yaqt'añän janipuni ukhamak uñch'ukiñänit, wawanakamay ukanak usuntaspax, ni walïkarakispat, piyarantaspay. Ukapi kullakamari, wawanakar 5 maranir uka atjisixa, yukusaxa 5 maranir. Ukat ayuspachax may wawa wakunt'atax jani ikxitix mä arumam, mä urum, kimsüruy, ukatxa waljaraki vacunax ukax wawanaski, ukatxa 6 phaxsini, ukat kimsa vacuna, maysa charatx pay, maysatx kimsa khiti uka awantxsna, iwasas awantxsnat. Ukat wawanakar jan wakunt'ayanïjamäkarakiti, ukatxa vacunampix phuqt'ayapuniñän wawanakar, yasta ukanakakiw yasta jupanakarusa jark'aqt'arakini uka yanqha usunakat, ukatxa mayni wawasiñaw usutaxarakis aka Altupata markana, khaysa Sinkat uksankirusiw 5 marani, ukanakatsa yatxat'askarakiñäniw munata markachirinaka, ukhamax wawanakar wakunt'ayapuniñän jan sintisiñänit, mä ratuxa usuntchini, ukat jichhakam usuntxan uka usum ukaru yasta piwray aynist'xarakinix, yasta jan walirus purikirakispay, ukatxa yasta amuyt'asiñän, sasas saraktan. Jall ukhama munata markachirinaka, a ver, uka Facebook uka tuqis mistkasinsa, arunt'äwinakaniya purinxarak, jupanakar jallallt'añäni, Edwin Peñalosa, jupa ukhama ch'amañcht'anirak, ukarux Santos Joaquino, siw jallalla nuestra patria Bolivia, saludos desde São Paulo, Brasil, sasin jupax qillqt'anirak, ukarusti Francisco Gutiérrez, jupax walipuni p'axart'anirak amparampis, ukhamaxa Robert Condo, jupasti, saludos a los dos, a las dos kullakas, siw ukhamata, walikipun jilata, jumas arunt'atarakita, waliki ukhama uksan kunjamakis qamasisipta, sarakiñän jupanakarampi, jall ukhamatwa arunt'äwinakas utjaraki, ch'amañcht'äwinakasa. Jichhakuch yatiwinak nayraqat uñakipt'añän pachaw laqsararakispa, ukarux niyakiraki purt'anipxan jawillt'atanakas, ukat jupanakamp pacha, hasta janixa jank'ak jiwasaxa, ukhamaxa pachar atipjañjaxarakichiti, niyaki kun pacha tupuris muyukiptataxi, ukat niyaw chika uruxan sarxañän Juanit, saki sarxiritan, ukat janiy yatiyawas yatiwayxiriktanti. Pachaw ukham taqatasir. A ver, akan Santa Cruz markat nayraqat uñakipt'añän kullakanak jilanak. Santa Cruz markan kamsasipkisa, tata Rómulo Calvo, tata Camacho, jupanaka arst'awayapxiwa, el paro indefinido en Santa Cruz continúa. Y Calvo argumenta que todavía hay cuatro detenidos por la protesta, siw ukhamax chiq. Tata Calvox siwa, utjiwa pusi katuntatanak, janira ukanakax antutatäkit, chikatanak antutxapxarakipï, ukatcha. Uka pusinak utjipanxa, nanakaxa, janiwa kunakipansa aptapkäta aka paro indefinido. Ukax saraskakiniw, sasin uka tatax arsusuway, nayrir urunakaxa, 3 urunak suyt'añän sapxan, 3 días, ¿no? 72 horas. Jall ukay ukat, 3 ururuy ukaxa thakhinchasi ukat. Jall ukhamakipancha uka kimsa ur phuqhatatxa sarantaskakiñäniw sawayapxi jupanaka. Uka antutatañapaw uka detenidoskuna ukat. Maysa tuqit aka Asamblea Legislativa tuqin kunjams kamachinak uñakipt'asip uksanaka suyapxarakiw sasinsa arsusipxarakiw. Ukhamaw yatiyäwinaka utjaraki, política tuqinakat jichhasti, municipio tuqinakata, provincia tuqinakat yatxatarakiñäni. 20 municipios de tres departamentos se declaran en emergencia, sasina qillqantata utjaraki. Sequía, más 47 000 familias afectadas en Titicaca, en Poopó, reduce nivel de agua, sasina munata markachirinaka. 20 municipios, kimsa departamentos, ukhanakaw jan walt'äwin jikxatasipxta, ukatxa nanakama emergencia ukaru mantr'apxarakta sasina. Jalluw jan purxat'xiti, ukañkamasti markachirinaka, 47 000 familias, ukha markachirinakaw yasta yanqhachatäxapxta siwa, aka lago Titicaca uksa tuqina, ukatxa lago Poopó de Oruro uksa tuqina. Uksanakan umanakas walipuniw yasta, en su rebajaraki sixaya, janiw jilxatxiti, aynist'aski umanakat sasina qhanañchtaraki. Ukatxa sarakiwa el viceministro de Defensa Civil Juan Carlos Calvimonte, jupaxa sarakiwa. Nayax uñakipt'aniraktwa departamentos uksa tuqinakana, khawksanakarpun jan walt'ataki, jan walt'äwinakam jikxataski ukanakas purt'atarakiw siwa. Aka sequías 20 municipios, Santa Cruz, Chuquisaca, Tarija, uksanakanwa jan walt'äwin jikxatasipxi sasina, ukatwa viceministro de Defensa Civil, Sename uksankirinakaxa sapxarakiwa, akürunakax umanakax walipuniw yasta, aynist'askaraki siwa, janiw jilxatxiti yasta, umanakawa manqhar saraqtaski, rebajt'askiwa, sasinwa qhanañcht'apxaraki. Khaysa Santa Cruz, Chuquisaca, Tarija uksa tuqina, ukatxa yasta jan walt'äwinak jikxatasi, sasinaku arst'apxaraki, uksa tuqinxa walja markachirinakawa yasta llakt'asit jikxatasipxi llaqhipawjansti, chhikchhiraki k'upsu siwa llaqhipawjanxa juyphiraki juyphsxi, ukhamatxa janikipuni walt'äwin jikxatasipxi, sasinaku qhanañcht'apxaraki kullakamar. Jall ukhamakiwa, ukat aka qutanakaw ukham juk'aqtaski kullaka jila, kunatas ukaxa, walipuni lupi lupxatanxa ukaraki wañchuyxpacha aka Desaguadero jawiratsti, ukhamarakiw yatiyanipxarak uksa tuqin qamasirinakaxa, aka Iruhitos Urus, jupanakaxa sawayapxiw nanakax uka iraman qamasipta ukatxa kawkitix challwanak apst'asisin nanakax alaqt'anisin qamasipxta ukanak qullqisitu jalaqt'asipta t'ant'itatakis kunatakis, challwanakax janiw utjxitix hasta akhama, qutat kunaka jawiraxa juk'aqtawaykipan, uma tuqit sipana sasin, jupanaka yatiyapxarakistu. Ukhamakiw kullakanak jilanak, ukat jupanaka sapxiw purxatt'aspan jall ukax walikirakispau sasin, phajtayaspaw sasinpi yatiyapxix. Ukhamakiw kullakit jila, akürunaka llakisiñanakakiw utjaraki, inachay ukhamax ukanakasa uñakipt'atarakispan sarakiñäni. Jichhasti yaqha yatiyäwi uñxatt'akirakiñän, pachas laqarakiw sarant'arakini. A ver, yaqha yatiyäwi, ukhamax sarakiw otro revés siwa para Áñez, sasin qillqatanaka utjaraki. Por quinta vez, juez amplía su detención por el caso Golpe 1, sasin qillqata utji. Ukhamax tata juez kamachi t'aqir sisnat kamachisnas jucha t'aqiri, ukhamaxaspa jucha t'aqiri, jupawa yasta utt'ayawayxaraki yasta, mama Jeanine Áñez, ex presidenta del Estado, ukhamanay nayrïri maranakan jupax ukat. Jupa mamaxa juchanchasiwayiw sasinay juchanchäwinak arkayawayapxix, caso Golpe 1, jall ukham. Uka tuqin terrorismo ukanakas utjawayiw, markachirinakaruwa hasta illapt'awayi, kamis ukhamani sawayapxiw, ukat jichhaxa uka mamaxa, watañ utan sit'antataki detención preventiva ukampi. Jichhax kamsawayapxisa, wasurukiw sawayapxarak ukhamax juzgado, aka La Paz tuqinxa, utt'awayxapxiw kimsa phaxsimpiw uka mamax jichhax llawintatakiskani, jupaxa aka watañ utana siw caso Golpe de Estado 1 uka tuqita, sasinwa sawayapxarak ukanxa juchanchataw delito de terrorismo siwa. Kamisarak markachirinakar ukham ñanqhachäwinaka utjawayxanista aka 2019 maransti, 2019 maran jachkañanakas utjawayan, ukat uka mä Golpe 1, ukan terrorismo ukaw juchapax sasin sawayapki, yatxatasiski ukat, ukañkamax uka mamax watañ utankaskakiniw siwampi. Jall ukhamaw yatisiraki, ukhamax mama Jeanine Áñez, watañ utan sit'antatakiskaniw kimsa phaxsimpi. Ukaw kullakamari, yasta yatiyäwinakas utjaraki, ukhamatxa yasta Jeanine Áñez. Jupaxa mä audiencia uksanay uñast'ixapaya sasiki qhipart'askan sasin, ¿no? Markachirinaka sapxan, familianakapas mistxpan, mamajaxa ni kuna juchanïkisa sasin sapxarakin, pero markachiriw yatiraktan, uñjaraktäna. Jupaxa janipuni sumanjam irnaqt'karakïna, t'aqhisistu, ukat yasta aka coronavirus ukas purin, yasta ukampix peoraki t'aqhisixsix, yasta ni mistuñanakamäkit, yasta jit'ataw q'al cuarentena, cuarentena, ukhamkamay jit'ayaskta ukhamay, ukat yasta ukatxa peoray markachirinakasa aynacht'araktanxa. Ukhamakiw jichhasti llaqha yatiyäw uñjat'arakiñäni, alcaldía decide aplicar formularios ambientales a lavadores de auto ante escasez del agua en La Paz. Alcaldía de La Paz uksankirixa qhanañcht'arakiwa, aka urunakaxa mä formulario ukanaka luqt'ataxani, akaxa taqpacha zonas urbanas paceñas uksan muyjt'atani, khawkhawja zonanakan jilpacha autonak jarirt'apxaraki, ukawjanakanwa yasta nanakaxa yasta uñjt'anipxä, ukat khiti auto jaririnakarusas mayt'apxarakiwa, uka licencia de funcionamiento ukas mayt'atarakini, ukhamatxa yasta jupanxa mä licencia ukax utjpachat autonak jariñataki, autorización uka apst'atäpachati, ukanak uñakipt'atani, ukatxa yasta ukanaka uñakipt'ataskana aka secretaria municipal uksa tuqina, yasta umanakaw aka urunakax walipuni, yasta aynacht'xaraki sixaya, ukatxa, ukatjamaw yasta uñakipt'ataski, umanakatxa aka urunakax uñjt'asxañasaw, ukatxa yasta nayrïr maranakan suwayn ukhamarus purikiraksnaw, sasinwa qhanañcht'araki, ukhamatxa jallus janiraxay purxatkarakchiti, ukat umax juk'axtaskakiwa, ukatxa yasta umanakat aka urunak uñjt'asxañän jak'at, sasina uka alcaldía uksa tuqinkirinakasa uñakipt'apxaraki, mä formulario ukansa sikt'äwinakampi sarant'apxaraki auto jarinak tuqirusa, yasta ukan uñakipt'asipkarakini. Ukhamakiw yasta yatiyäwinakas utjaraki, akaxa Chukiyawu manqha markatpach. Kullakamari. Umampix, q'umamampix jaristan autonak sasan sarusipuntan, ¿no? Ukhamani, q'umamampix jariñakit autox q'añuskchi, ukat juk'ampi, ukampi kamachaspachatan sistan. Ukhama. Markachirinaka, pachamt'anipxäma, 9 de la mañana con 24 minutos. Aka yatiyäwix nar wal lup'itu, kullak jila, walraki llakisitu. Niño de 2 años fue golpeado brutalmente por su madrastra. Falleció en el hospital, siwa. Kunas kamachaskist, kullak jila, ¿qué es lo que está ocurriendo con nosotros, no? Jichha wali sistan, ampi, anu jallu purkiti, manq'ach jiwkañän llakistañ. Pero kuns luraskpachätan jiwasax, kullak jila? Wawanakar kunats ukham ñanqhachxpachätan, kunas p'iqir mantxpachistu? Jichha khitis ukham luratänakax wawarux pä maranikiski, pero pä maran wawas amuyitistan, amuykiti kunsa. Khitis luratänaxa madrastrapa. Jichha khitis ukhan juchanïtanxa, awk taykaya. Awkim taykam yaqhipacha jayrjtan, san ukax tayka sarxi, jiwawayx, awkis jiwawayxixa, yaqhampi jaraktanpi ukat. Uka yaqhaxa, yatisaraki jiwasax makhatañasaspax, kullak jila. Wawanïch ukaxa, waw uñjañaspay, pero wawa sarjama, janiw ukham ñanqhachañax. Aka mamaxa, wawax jachispänxa igualpin, ukat tatapan ukankatapat, wawax tatapat arkasipuni, jiskisipuni jachispa, ukatay may nuwjchispa, pero janiw uka mayak nuwjchispänti, jawq'chispänti, nayra maranakan ukham, nayrïr urunakan ukhamaraki lurchispän, ukhamwa yatxatirinakax yatiwayxapxi, kullakanak jilanak. Akax Potosí markan ukhamax utjaway, markachirinak. Jichha ukham usuchjatat wawaxa, qullañ utan uñjataskäna, jichha jiwawayxi, kullaka Juana, aka mamax jichhax Cantumarca uka watañ utan llawintatawa, pero para mí no es suficiente, ¿no? ¿Cómo un niño de 2 años puede sufrir eso? Kuna juchanis uka wawax. Ukat janit qullan awkisax q'aphiskpach, llakiskpach, phiñaskpacha. Ukanatak wali phiñasït, kullaka Juana, kuna juchanis wawax, pä maraniki uka wawax niyas jani amuykiti. Colerayasipxi jani janiti, pero hasta llegar a ese extremo ya es mucho, Juana. Ukapi, kullaka Mari, munata markachirinaka, aka urunakaxa sapxiwa awki, mä wayna mä tawaqumpis inas nayrjat uñt'aschina, ukatxa yasta maynix llaqhampi casarasxi, mayni llaqhampi, ukat yasta kamsirkam jaytjitatas nayax wawamsa uywaskaw, yasta wawam jaytjam separasxam. Ukhama llaqhipanakax muyuyax p'iqjawi yasta, iyawsas chachanakax jani fuerte uñt'askiti yasta. Iyawsasin yasta ukatxa, yasta uka chachampis warmimpis junthapi, wawamsa uywaskaw, sikut waw uywkipan jani uywxitix, wawarux yanqhachxiki, ukanakaw jan walt'äwinakax utji, munata markachirinaka, ukatxa yasta. Awk taykanak, kullakanak, amuyt'asiñan, ¿no? Inas jiwasa mä wawan uñjikxatastan. Ukhampaki qhiparxañäni, kuntix llaqhachis thaqhaskañäni, llaqha warmsa, janiw wawasar munxsaniti, wawasar kipkaknuwarakini, ukhamani munata markachirinaka, nayaxa ukham siristxa. Ukhama uñjataw, janiw siristi uñjtan, familia tuqinsa, vecinonak tuqinsa, llaqhampi desvijapxi, wawanakaw t'aqhisi, janaka sapakïkit wawax, ¿no? Waljani ukham jiwayati jikxatasi, ukhamaw kullaka Mari. Wali llakisiñaw kullakanak jilanak, p'arxtañan, amuyt'añan, jumas kullak jila, inas kuna ukhamanaks amuysta, uñjsta, jan uka wilamas taypinsa ukas iwxt'añäni, malt'a chuymampi, kullakanak jilanakampi. Jall ukhamat jumanakas amt'anitapta, jichha pachakirakixatanawa, ya es tiempo de irnos a un corte publicitario. Chillpanaka utjarakampiw sarant'añän, ukhar yasta jawillt'atanakampiw chikañt'asiñän, munat markachirinak, ukhamat muk'ita isuyt'apxit mirapsa. Todas las tardes después del colegio, solía ayudar a mi madre en la pelu. Era el lugar favorito para muchos porque siempre salían con una sonrisa. Era también el lugar de las despedidas, porque todos los años alguien del barrio emigraba y no lo volvíamos a ver. Decían que nuestro país no tenía remedio, y mi madre pensaba que yo también debía estudiar lejos. Nos prometimos irnos juntas cuando acabara el colegio. Finalmente, llegó mi graduación. Pero ese año, mis planes cambiaron. Me di cuenta que mi madre partiría antes que yo. Decidí quedarme y cuidar de mi gente. Ahora vivo con la intención de ayudar a todas las personas que sufren de cáncer. Porque la esperanza es una forma de lucha. De la carrera de Ingeniería en Industria de Alimentos. Estoy a cargo de todos los centros productivos, la principal que es panadería, cárnicos, lácteos y cereales. Nosotros aquí formamos a los estudiantes con el fin de que ellos podrían hacer su formación académica de forma práctica, tanto de forma industrial, siempre y cuando revalorizando, conociendo los conocimientos, la filosofía de la universidad, que son trabajando con nuestros productos andino-amazónicos. Por ejemplo, en este caso nosotros desarrollamos una planta de panificación con todo tipo de harinas integrales. Por ejemplo, cuando hacemos los panes, hacemos pan de quinua, pan de haba, pan de soya, de tarwi, arveja, haba, así con el fin de que sea más aporte de valor nutritivo también. Nosotros como carrera, como somos una universidad indígena, siempre manejamos la filosofía de no mantener ningún uso de químicos, totalmente ecológicos, naturales, y obviamente utilizan todas las técnicas industriales, los conocimientos científicos, ¿para qué? Para que nuestro producto tenga mayor tiempo de vida útil y sea más nutritivo y más valorable. Somos una universidad indígena Tupac Katari, que aquí nosotros trabajamos de manera internado. Entonces, por lo tanto, toda la producción a diario que se produce pan se queda directamente para el consumo universitario. Y tenemos una cantidad excesiva que hacemos una comercialización interna en aquí. Normalmente salimos a los a los mercados de aquí al lado de Huarina, Batallas, más que en la carretera. En todo caso, los propios compañeros administrativos nos hacen la comercialización. Tenemos una planta capacidad instalada que son 8 quintales diarios. Nuestro proceso inicia lo que es aquí en nuestro almacén de materia prima. Una vez que se hace el pesado de nuestra materia prima, pasa lo que es al amasado, del amasado pasa, dependiendo del tipo de pan o del tipo de producto que estamos haciendo. Bien pasa por el sobado o directamente pasa lo que es por el formado de la galletera. Una vez formada la galletera, pasa lo que es nuestra cámara de fermentación, ahí se controla todos los tiempos, temperaturas, presiones, directamente pasa lo que es al horneado. Todo el proceso tiene un tiempo de 2 horas. Todo el proceso, desde el momento de inicio hasta el final, en 2 horas el pan ya tiene que estar totalmente cocido, embolsado. Una vez formado pasa a la fermentación. La fermentación es una fermentación seca porque como esto pasa directamente con el fritado, esto ya no entra al horno, directamente son fritos esto. En aquí hacemos justamente todo tipo de productos panificados, esto engloba lo que son productos, panes, masitas, queques, donas que son horneadas. Justamente ahora para la época de Navidad vamos a empezar a producir lo que son los panetones. Aquí no, están fortificados con harina de quinoa, o sea, no podemos trabajar con el 100% por el alto contenido de lo que es de la saponina, de un poquito puede dejar amargo, todo eso, entonces tiene lo que es fortificado con un pequeño porcentaje de quinoa. Mi nombre es Daniel Ramos Quispe, sí, estoy haciendo mi pasantía y egresé yo y terminé. Sí, estoy haciendo mi pasantía aquí en el área de panificación. Lo que hago es lo que ayudo a hacer pan, todo lo que la galleta, todo eso. Todas las masitas. Sí. Mi nombre es Dara Mariana. Yo también estoy haciendo pasantías aquí en el área de panificación. Ya. Nosotros nos encargamos de, más que todo, supervisar a los estudiantes en el transcurso del proceso del producto, lo que es de los panes, de las galletas, que esos son los que más sale a la venta. Acá pasamos con 30 estudiantes y también a la cabeza del ingeniero William Flores, que está a cargo del área, lo que es cárnicos. Nosotros acá en la planta realizamos lo que es diferentes productos. Más que todo, cabe recalcar lo que es, realizamos productos, se podría decir 100% ecológicos. Por ejemplo, acá tenemos lo que son los chorizos, que recién estamos envasando aquí con los estudiantes, que ayer se ha realizado lo que es el proceso de embutido. Entonces, hoy estamos haciendo lo que es el envasado. Entonces, aquí tenemos lo que es el chorizo, aquí también tenemos lo que son las hamburguesas. Tenemos más, realizamos más diversidad de productos, lo que son los ahumados, por ejemplo, del lomo ahumado, pollo ahumado, recientemente lo que hemos innovado acá en el centro productivo. Pollo ahumado, salchichas, mortadelas y tipos de chorizos también realizamos. Con eso estamos abarcando aquí en el centro productivo, juntamente con los estudiantes. Tenemos lo que es la cortadora. Esto nos sirve lo que es para cortar lo que es queso de chancho. Acá igual nosotros realizamos ese producto. Es igual que la mortadela. Y nos sirve para eso esta maquinaria. Y luego tenemos lo que es la moledora para el proceso de molido, para lo que es la elaboración de, puede ser de hamburguesas, de todo tipo, lo que son los chorizos, salchichas, mortadelas, para eso utilizamos lo que son la moledora. Acá tenemos lo que es nuestra maquinaria envasadora al vacío. Por ejemplo, acá tenemos este producto que está envasado al vacío. ¿Qué significa envasado al vacío? Es cuando nosotros realizamos el envasado al vacío, es cuando no tiene aire. El producto, o sea, envasado al envase, no tiene aire. ¿Esto para qué? Esto tiene el fin de que no se contamine y que el producto tenga. Mata radiona yatiyäwinakapampi phuqt'asiraktana, pachasti anq'akiw jallaraki 9 de la mañana con 35 minutos, ukhamax jichhasti ch'amañcht'asirinaka ukharak ukham phuqt'asiñäni. Tuyusa uksankirinakaw jayt'asipxaraki, Tuyusa uksankirinaka awtunaka aljart'asipkaraki, may may awtunaka, akaxa Bolivia markarpacha sasin jayt'asipxaraki, machaqa modelos ukanakaxa jank'aki luqt'ataskaraki, inas awtumax munsa familiam sarnaqt'añataki, irnaqt'añataki, taqi ukanakatakiw aljart'ataski sasin jayt'asipxi. Redes sociales uka taypitxa mant'apxarakitaba www.toyota.bo uka taypita, ina jawst'äwinaka 817 52 00 uka taypirus jawsant'anipxarakitan, sasinwa jayt'asipxaraki Tuyusa uksankirinaka. Jall ukhamaw markachirinak wakichäwisan sarant'askaraktan, jichhaxa aka tuqit purt'anxarakiwa aka tuqiruxa jilata Freddy Mamani, licenciado Freddy Mamani, jupaxa Cámara de Diputados tuqin irpxart'awayänwa, p'iqincht'irjama, presidente ukham jichha expresidente ukhamaxi, ukampis diputado ukham sarant'askakipï ampi. Jupar ukhamaxa katuqt'añän, jupa purt'ani, ukat jupampi aruskipt'awañäniwa, kunjamsa irnaqawinakam sarant'awayi, ukampis jichhürunakax kunjamsa sarant'añas wakicht'atasku, ukat aka Santa Cruz markats munk'it arxayt'awistan, jupax aymar laxrat kunjamsa amt'asipki irpirinakas. Jilata Freddy, walik purt'anta, aski urukipan arunt'asiñäni. Aski urukipan kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana, jumanakaru arunt'atapta, ukhamaraki jilanakasa Radio San Gabriel ist'anipxaraki, aka 20 provinciapachana, ukhamaraki yaqha departamentonakansa ist'anipxaraki, jupanakarusa arunt'ataraki. Anqax markana ist'anipxiritana, jupanakarusa jallallt'ata khaysa Argentina markana, Brasil, uksanakan España, ukanawa jupanakaxa uñt'anipxarakchi, ist'apxaraki Radio San Gabriel. Ukhamakipansa, masuruwa kullaka Mari, kullaka Juana, jumanaka inay masurux arunt'apachätaw, nax qhipaksay arunt'araki, khitinakasa q'iwirinakaru, maestro q'iwirinakar, khitinakasa provinciata Chukiyaw markarusa irpanistu, jan ukax Chukiyaw markatsa provincianakarusa irparakistu, jupanakaruwa arunt'añ wakisi, yaqhipanakaxa p'iqi usutanax ukhama anchhitax qhipartapkpacha, jupanakarusa jallallakïpan ist'añäni, ukhama paciencia chuymampi, irnaqäwimpi sarant'akipuniñäni, jumanakawa aka qullqi utjatatäwirusa wali ch'amanchapxarakta, comerciantes jupanakarus q'ipnaqapxarakta, kuna achunakati provincianakansa achuyatan, ukanaksa puriyanipxarakta Chukiyaw markaru, kunanakati Chukiyaw markansa achuyataraki, ukanaksa provincianakaru apataraki. Jumanakaruwa wali jallallt'añ munapxsma, ukham sasa arunt'asiñäni, kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana. Walikiw jilata Freddy, chiqas ukhamaw utjaraki, jupanakas wasür ukham amt'asiwayapxi, mamanakas awt apnaqirinakax utjaraki, jupanakarus arunt'arakiñäni ukham. Jilata Freddy, jichhakuch qallarañäni, mawk'it arxayt'añän markar, kunjam sumaxa irpxart'awaykt ukkhax ch'amancht'awayta amtäwinaka, uka marka yatiñ munarakixa. Ukhamawa kullaka Mari, niyaw aka kunapachatipa 2020 marani purk'ayasnan ukhawa chhijllt'awayatana, aka Bolivia markasxa aka democracia kutt'ayasxañäni sas wali ch'amanchasiwaytan, Altupat markansa, ukhamaraki yaqha departamentonakansa, provincianakansa wali sartasiwaytan, niyaw mä golpe de estado ukham utjawayäna, ukwa kutt'ayasxtan, ukat ukhatawa chhijllt'ata puriwaytan aka Cámara de Diputados uka tuqiru, ukatxa chhijllt'awayapxarakistunawa presidente de la Cámara, ukham irpxart'am sasawa, jilatanak kullakanak khitinakasa diputados jupanaka chhijllt'atäpxaraki, jupanakasa uñt'awayapxarakituna, ukakipanxa niyawa pä maraw irnaqt'awayat utjawayi. Uka pä maranxa walja kamachinakay iyawst'atänxa, jumanaka amtapachatawa aka pandemia ukawa jan walt'äwi, jan wali usu, yanqha usu aka Bolivia markasar purintani, ukhamaraki mundopachana aka yanqha usux sartawayi, ukatxa utanakar llawintata, ukham qhiqhattasiwaytan, ukkhaxa jilata presidente Luis Arce Catacora jupax ist'anawa, janiw wakiskiti llawintaña, jan ukaxa pruebas ukanak alt'añäni ukhamata, jilatanak kullakanakaxa pachaparu mä uka yanqha usump katuntayasipxan ukkhax pachaparu puriñäni, ukhatxa aka kunjamati quranakas utjistu, ukanakampisa mä tratamiento lurañäni, ukhamat qullt'asxañäni, jan ukaxa kuna farmacianakati utji ukanakampis qullt'asiñäni, pero pachaparu. Kunapachati yast juk'ampi mäk'ita jaqukiptxi, pasakiptxi, ukhaw jan walikiti. Ukatakiw nanakaxa kamachinakwa wakt'ayapxayäta, walja kamachinaka, ukhamata aka Bolivia markasanxa, markachirinakaxa, k'achitata, jani jiwarañaru pursnati, porque niyaw aka yanqha usumpixa, walja jilatanak kullakanakapuniw jiwarawayxtanxa, ¿no? Sapa familian utjawaypacha, mayasa, payasa, yaqhipanakan waljt'atasa, awisax awk taykpachas jiwantawayapxi, wawanak qhiparawayapxi, yaqhipanakax wawanakampachasxa jiwarawayapxi, ukhamanaka utjawayix, ukatakiw nanakax ukkhaxa utjpan qulla alawi, aka pruebas de antígeno nasal ukanakaw alt'atäna, ukatxa vacunas ukanak alt'arakiñäni, sasaw amt'atarakïna. Ukanakatakiwa kamachinak wakt'awapxayäta, ukatxa yaqharaki Jumanaka amtapachatawa qullqisitu jan utjarakïnati, ¿no? Janiwa irnaqäwi utjit, ukat qullqisitu janiw utjiti, yaqhipa jilat kullakanakaxa sapüru irnaqt'apxi, ukat sapüruwa t'ant'sa apapxaraki uta utjäwinakapar. Ukat jupanakatakiw jan utjawayxänti, ukatwa yaqha kamachinak wakt'awayapxayäta, aka kawknïrinakati impuestonaka, uka facturanak alt'asipxän, ukat kawknïrinakati factura manual ukhama churapxi, jupanakaw turkakiptxapxañapana factura digital ukham, ¿no? Entonces, ukaru turkakiptasinxa, ukatxa minuskataw utjawayxi jupanakataki. Ukatxa kawknïr qamirinakati walja qullqinïxapxi, juk'uchkatawayapxi. Janiw yatktanti kunjämatay ukham qamiriptawayapchi, janiw yatkaraktanti, janiw ukanaksa uñakipapuniñän satäkarakint, uka yaqha kamachiw ukataki wakt'ayatäskan. Pero kawknïrinakati, sistanwa 30 millones, jani, 30.000 millones, o sea, 30 millones de bolivianos. Khitinakati 30 millones de bolivianos jila qullqinïxapxixa, jupanakatakix utjañapawa mä impuesto, sasawa ukhaxa amtawayatarakïn. Kunataki, uka impuestoxa, kawknïrinakati minusa irnaqäwimpi, minusan sarnaqastan, aka antígeno nasal ukanaksa, qullanaksa alt'xañataki, sasaw amtawayatän. Ukanakaxa, niyaw phuqhasiwayxi, niya 200.000 bolivianos, ukhaw apthapita utji sapa mara, ukanakaw jichhaxa sarantayatäki. Ukhamampiwa sarantataraki, ukatxa walja yaqha kamachinaka, walt'atay utjixa, hasta aka kunsatasa, utjiwa, alcaldianakaw churawayapxi uraqinaka, aka salud tuqiru, ukaxa hospitalanak lurt'asxañapataki, unidades educativas, policianakatakis utjañapa. Ukhamanakawa wali sarantawayatäna, maymar sisnaw khuri maymaraxiya, ¿no? Jichhawat jichhaxa maymarampi, jichha marampi, jichhaxa yaqharaki irnaqawayaraktan, ukanxa niyawa, anchhitkamax maymar, uka primera maräkanxa, niyawa utjawayäna 355 proyectos de ley ukhanakawa uñakipasiwayäna. Ukhatxa, niyawa 50 ukanakawa aprobasiwayi, rechazado ukaxa 13-raki, kawknïrinakati sumar puriyataxan ukaxa 90, ukat ukhamawa irnaqata utjäna uka maran. Jichha maraxa niyawa jichha tukt'ayxaraktanwa, uka maranxa jichhaxa niyaw uñakipt'ata utjaraki. Jumanak amtapachatawa, jan walt'äwinakaw utjawayxi, aka justicia tuqi. Kawknïri chachanaka awisax yanqhaqinakjamay utjawayxixa, phiskasirinaka, ¿no? Mamanakaru, kullakanakar phiskasirinaka, wawanakar jiwayirinaka, mamitanakar jiwayirinaka. Ukatxa jupanakan taripañ utaru, mä taripäwiru puripxi, ukatxa watañ utaru irpatänay. Ukatxa mistsuwayxapxatänaxa, qullqi pagantasa juezanakaru, utapankaskapxatäna, ukatxa mayampi ukham jiwayañanakaru ukhamar purxapxarakikitän. Ukatakiwa wali jach'a documentonak amtawayatäna, ukatxa ukanwa ist'awayapxäna, taqpach presidente ukhanxa sawayapxituna, jichhax ukanakatakix, a ver, kamacht'añanisa, kunjam kamachinaks wakt'ayañäni. Ukatwa ukhaxa amtawayatäxäna, kawknïr jueces, vocales, policías, ukanakati ukhamanakar mitisitanixa, jupanakaruwa taripatäxäni. Ukatwa niya 20 maranakaru jupanakaruxa, mä watañ utar sarapxañapataki, awisaxa castellano arun sistanwa carcelt'atäpxañapataki. Ukatakiwa jupanakarusa amtat utjarakïna, ukatxa niyapxapuniwa 424 proyectos de ley ukhanakaw irnaqasiwayi, ukhatxa niya 61 proyectos de ley ukhaw iyawsasiwayi, ukhama amuyunakampi sarantañataki ukhamäkipanxa, yaqha educación tuqisa utjarakïnawa proyectos de ley, kawknïr wawanakati sarapxañapaki escuelaru, niyaw llawintata utjän escuelasa, niwa wawanaka sarxapxänti, ukataki jichhax llawirañäni, ukatxa ust'añäni qullqisitu, ukhamata libronaka purt'ayxañataki wawanakaru, pankanak sistanwa, jupanakaru, ukanak tuqi uñakipapxaspan. Ukhamanakawa utjawayi irnaqäwixa, Ukatxa yaqha irnaqäwinakaxa kawknirinakati producción, uka tuqitakis utjarakïnawa, awisaxa niyaw jichhasa anchhitax niyaw sequianktan. Walt'at qullqisituw munasi, urgente irnaqäwiw munasi, kunataki, uma utjatatayañataki. Yaqhipa ukhanakan janiw umax utjxapuniti ni inamayaw p'iyaskañäni uraqsa. Entonces, ukanakatakixa wakisiñapawa cosecha de agua, ukaw munasini, entonces, uka proyectonakatakiw jichhaxa amtataki. Kawkhanti p'iyantasinx um jiksnaxa, ukanakatakix perforación de pozos, ukanakatakix niyawa qullqisitux utjatatayataraki, entonces, ukanakampiw irnaqt'añäni, sasawa amt'ataski aka producción tuqina, ukatawa riego tecnificado satawa utji, entonces, ukanwa jichhaxa niya proyectonakampi sarxarupki, ukatakixa ist'añ muntwa autoridades jupanakaru, aka Ministerio de Desarrollo Rural y Tierras, ukanakarus purt'apan sañäni, ukhamata uka proyectonakxa utjatatañapataki. Ukawa wakisi, ukatxa salud uka tuqinxa utjarakiwa proyectos de ley de transferencia de construcción de hospitales. Sapa municipionxa utjiwa uraqinaka. Pero aka akham jach'a yanqha usunakampixa janiwa jilatanak kullakanakarux sujaki qullañjamäxiti, ¿no? Yaqhipanakax munasxiwa, kamstansa, qullas científicos, tecnificados están. Pero yaqhipanakanakanxa, aka pachpa qullasaxa jiwasarux qullaskistu. Entonces, ukanakatakiw jichhaxa, niya wakt'ayata municipios tuqinakanxa, uka uraqinakaxa pustuchatäpan sañataki, ukatxa, ukanxa hospitales, ukanakas lurt'añapataki. Entonces, ukhamanakawa amtäwinak utjawayi, jichhakama irnaqäwixa sarantaskakiwa, aka Bolivia markasa laykus irnaqt'añäni sasa, porque Bolivia markasawa jiwasaruxa chhijllawayistu, entonces jupanakaruwa iyaw sañaxa wakisi, entonces ukanakampiwa jichhaxa irnaqataki kullaka Juana, ukhamaraki kullaka Mari. Walikiwa, munata markachirinaka, ña wisq'apxarakta ex diputado Freddy Mamani, jupasa purt'aniraki, kuna amtäwinakas lurt'ataski, qhanstayataski, ukanakas qhanstayaskaraki. Ukatxa siwa jichhakürunakaxa umatwa wal t'aqhisiraktana provincia tuqinakana, ukaw jan walt'äwinxa utjkaraki, ukatxa siwa provincia tuqinakana umax yasta apsxañan uraqit sasax janikiw utjkiti, ukataki yaqha amtäwinaka utjaskaraki siwa. Aka umanaka, jallu umanaka tanthapxsna. Ukasti jilata Freddy, akaxa umanak tanthapxañäni, jichhamarax jallu purintanispa, ukat yasta uk tanthapxsna. Kuna maratakisa amt'ataski, jichha marataki, ukay jutiri maranakatakichi. Niyawa akham amuyunakaxa sarxaruwayi, munasiwa, wakisiwa, jiwasana profesionales, ¿no? Hídricos, ukanakaw jani sujak utjkarakistut, ukat janiwa ina pampak jiwasaxsnatixa, ya, akharu tantasiñäni, ukham. Ukat kapasakiw ukanxa, kunapachati aguacero purintaspaxa, uka tantachaw lurañatakixa, may apasiwayxaspa umaxa. Jan ukaxa wali ch'alla uraqispa, ukaxa, inamayaw tantachsnan, jan uka umaxa manqharu chhaqhawayxaspa. Ukatakiw muntan profesionales hídricos estanwa, kawknirnakati yatxatataki, aka uma tuqi apnaqañataki. Entonces, yaqhipanaka inclusive sarapxiw jichhaxa, becampiw sarapxi anqax markaru yatxatanipxañapataki. Entonces, ukanakat, uka profesionalnakaw muntan. Ukat yaqhipa ukhanakan niyaw, institutos ukhamanakansa, niya p'iqinchasipkaraki wayna tawaqunakax, jupanakaxa aka uma tuqi apnaqañataki. Entonces, jupanakaw jichhax munasini, ukatxa sapa alcaldías municipales, uka tuqinwa alcaldenakaw wali ch'amacht'apxañpa autoridadnakasampi, a ver, kunas wakisi, kunjama janisa, ¿no? Jichhaxa anchitkamaw jan aguaceros purxiti, mä qhipanx ukhamakiskaspaw sasaw sapxi, aka guerraw anchitax utji khaysa Ucrania, Rusia markampi, entonces ukanakaw jan walt'ayxiti aka pacharu, ukatwa akhama jan walt'äwinak sequíaw jutaspa, ukhamanakay amuyunakax utjix, ukatakiw jichhaxa jiwasaxa wakicht'asiñsnaw, wakisi, ukatakiwa ch'amacht'asiñsna, mayacht'asiñsna jiwaskama. Entonces, ukatakiwa jichhaxa, uka profesionales jupanakampi irnaqt'äwinakampi, uka proyectonakax wakt'ayataspan, ukhamata aka Ministerio de Desarrollo Rural y Tierras, ukhamaraki Ministerio de Aguas ukanakansa, utjiwa akhama nayraru sarantañataki. Ukawa wakisispa, pero nanakaxa aka Asamblea Legislativa Plurinacional uka tuqit kamachinakwa wakt'ayxapta, niyaw qullqisitux pustuwa, uka qullqisitunakampiw ucht'xapxañapa. Ukanxa utjakirakispawa yaqhipanaka niyaw sapxi, sobreprecionakamp alatanakaw uñsu sasawa jupanaka sapxaraki. Ukanakatakiw wakisi, jilatanakasa, kullakanakasa, uñch'ukiña, kunjamas sarnaqataski, kunjamas irpxarutaski, ukhamat jani uka yanqha jaqinakaxa, jan walt'äwinakaru puriyasipkañpachistutaki, ¿no? Entonces, ukatakiwa wakisini, jiwaspacha irnaqt'äwimpi sarantaskañaki. Ukhatxa utjarakiw yaqha proyectos de viviendas sociales, ukaxa yaqharakiw amtataki, niyawa sapa municipionakan lurataki, inasa k'achitatakipuni, yaqhipanakax sapxaraki, mä qawqhanitakirakisa, janir taqinitakikitixa sasa sapxarakispaw, pero k'achitat sarantañäni, khitinakati, yaqhipanakax mamitanak qhiparawayapxi, jani, papitus may sarawayxi, jan uka jiwawayxisa, wajchanak qhiparawayapxi, jupanakaruwa nanakax prioridad churata, ¿no? Entonces, kawknirinakati wajcha wawanakachi, wajcha mamitanakachi, o ijma mamitanak sistan, jupanakatak prioridad churañän sasa, sapa comunidadan, sapa provincia, sapa municipion. Entonces, ukhamat k'achitata sarantakipuniyan sapa marat, sapa maratwa ukaxa utjaskani, ukhamat phuqhachxatxañäni sasaw amtata utjaraki. Entonces, ukhamanakampiwa anchitax sarantataki, aka proyectos de ley ukanakasa ukaru ch'amanchañapataki sasawa amtataraki, qullqisitunakasa iyawsatarakiw ukhamanakar puripxañapataki, ukhamanakakiw anchitkama amtäwixa, irnaqäwisa sarantkaraki kullaka Mari, ukhamarak kullaka Juan. Jilata Freddy, maysa tuqitxa jiskt'apxarakin markachirinakax janiti jichhax uñakipt'añ utjawaykpacha mä seguridad ciudadana ukar ch'ullqinchañataki, jichhürunakax lunthatanakaw walt'atapun utjarakwa, uñanqhacharakist jilata Freddy, utanakarus mantxi, ukham ukat janit mä kamachix jupanakaru aynicht'ayañatak utjañapäkaspa sasaw ukawa utjarakinxa. Ukhamawa anchitkama, nayraxa amtanwa, aka lunthatanaka, kawknirinakati jan walin sarnaqir jaqinaka, uka jayra jaqinakay lunthatasxapxixa, ¿no? Entonces, ukanakaxa Chukiyaw markan, kawkhanti walja jaqi utjkänxa, ukanakanwa qhiparapxän, ukanakanwa utjäna. Jichhaxa wali llakisiñjamawa. Janiw jichhaxa aka Chukiyaw markanaksa ni Altopat markanaksa utjxit, jan ukaxa provincianakaruy mistxchispan, hasta uywanaka lunthatinxañataki, ukhamanakaw yatisxi. Entonces, ukatakiw jichhaxa llakt'ataw ukat jikxatasipta, niyarakiw ukatakixa, niya kamachinaka wakt'ayata, kamachiw utjiwa, khitinakati lunthataski jupanakataki. Pero akanxa wakisiwa juk'ampi mä, kamsnasa, sumpacha aka policianakaru wakt'ayataspa. Ukat jichhax yaqhipanakax policiarus janiki jichhax kasxapxit, policías jani, policía pachpakïxapxiw sasas jisxapxi, ukhamanakawa. Entonces jichhaxa, ukanakatakiw jichhax Ministerio de Gobierno uka tuqiruwa sataraki, a ver, kunjampunsa jichhax policíax turkakiptaspan sumaru markachirinakaru mä seguridad churañapataki. Jan uka, jani pach policíaki más bien inseguridad churkaspatix, porque yaqhipa ukhanakan ukham asaltonakas utji, mä waljt'ata jan walt'ayirinakay tantachasipxix, ¿no? Entonces, ukanakanxa, policíaki uka taypinkxatän, ukhamanaka yatisxapxi. Entonces, jichha ukatakiwa, niyawa mä kamach iyawst'apxayät jichhaxa, aka policiaru suma mä estructura, uka sistanwa suma sarawipax utjataspa sasa, niyaw iyawst'at. Jichhax ukharuxa yaqharakiw utjaraki, yaqha proyecto de ley ukankiwa, jichhaxa, ukax turkakipañataki. Uka policianak jan walt'añar puririnakaxa, urgente yaqhachatäxañapawa sasawa sist'ataraki. Castellano arun sistanwa baja churatäñapaw sasawa amtataraki. Anchitkamaw niyaw walja policianakaw baja churata utjawayxi, ukatwa wakisi, wayna tawaqunakaru, wawanakasakirakiw akham policiañataki sarapxaraki, jupanakaxa amuyt'asipan sañäni, wali pinst'asipan, policiar mantañataki. Chiqpachapunit policiañataki wakistan ukhamatakïsktanti, entonces ukhamatwa ukax sarañapa. Entonces ukanakati suma policianak utjistani. Kamachinakapax chiqapar utjt'ayxañäni ukaxa, ukaxa niyawa aka provincianakanxa utjaspawa k'achitata mä confianza, ukhamata aka seguridad ciudadana ukasa nayraru sarantañapata. Juk'ampi irnaqäwiw utjañapakïskiwa aka, janiwa gobierno central uka tuqikïkiti, jan ukaxa utjañapawa aka subgobernaciones uka tuqi. Gobernación departamental, ukhamaraki gobernación municipal, jupanakampiw mayacht'asisa, nayraru sarantañsna wakisi. Ukwa ist'añ munta anchhit urasa. Walikiw jilata Freddy, aruskipt'askañäniwa, jichhaxa niyaw sarawayañäni chillpanakaru, vámonos a un corte publicitario, en unos minutos ya retornamos, ukhamat aruskipt'askañäni chillpanakampi. Hola amigos, ¿qué tal? Aquí nos encontramos en la plaza principal de Coroico, donde varios de las personas, de los habitantes del lugar, se encuentran aquí viendo el panorama, viendo, refrescándose, tomando unos helados, unos batidos, gelatinas, conversando, encontrándose con sus seres queridos. Asimismo, podemos observar bien aquí el matrimonio, donde una persona se está casando. Pues aquí estamos con doña Máxima, que nos va a decir cómo se escucha la señal de Radio San Gabriel. Sí, la verdad, la señal de la radio se escucha en las mañanas, pero en el día ya se va perdiendo. ¿Usted escucha la frecuencia de AM? En la mañana nomás, no sé qué onda es, eso no. En aymara. ¿En aymara? Ah, ya. Eso sí. ¿Qué programas le gusta, pues, doña Máxima? Yo casi un poquito escucho lo que está hablando, noticias, que todo es cosas de está hablando, bien, todo eso se escucha. Radio San Gabriel es bien conocida por toda esta zona porque, bueno, en primer lugar por el aymara, ¿no? Y además la zona yungueña es, pues, netamente de habla aymara, ¿no? Claro. Entonces, por eso es que es bien recibido, ha sido bien recibido siempre por aquí, es igual creo que en el altiplano, pero en esta zona sí, siempre se ha escuchado esa radio. Bueno, nosotros principalmente en la mañana escuchábamos, ¿no? Cuando era el despertar a las 6 de la mañana y habían siempre en aymara, habían pedidos de gente que eran del cuartel, incluso, ¿no ve? Claro. Y de eso sí me recuerdo. ¿En qué frecuencia se escucha? ¿En aymara o en castellano? En aymara, en la tarde a las 8, un poquito más comienza informativo. Después a las 12 también música entra. Siempre escucho yo aquí en Yungas. Programa, me gusta informativo en aymara, en castellano. Eso es informativo nomás, sí. El San Gabriel manda un saludo cordial aquí de Coroico, en la plaza frente de la policía. Estamos, me llamo Esteban Bautista y siempre yo escucho Radio San Gabriel, sí, aymara entra en informativo, más que todo, informativo me gusta escuchar. Sí, y sabíamos ir, pues, ahí a comunicar, sí, para reunión, para llevar al empleado, para salir a la marcha, sí. Ah, ya, entonces tenían más comunicación con la radio. Sí. Ah, ya. ¿Qué le parece? ¿Cómo era Radio San Gabriel? Esa vez bien clarito salía, pues, hasta toda la provincia salía. Ahora aquí era también a Coroico, bien nomás sabía salir, por eso ahí nomás sabíamos ir a comunicar para empleado, para la salida a la marcha, así. Ahora hace tiempo ya no he podido irme, es como ya no somos nada después, a los jóvenes nomás ya lo toca, pues. Y quiero mandar un saludo de aquí, de Yungas, de Coroico, después qué tal, cómo también estarán trabajando en San Gabriel. Y algún día, cualquier rato, voy a ir también a saludar hacia de aquí en nuestra provincia. Radio San Gabriel también un saludo, estoy mandando un abrazo fuerte, que esté siguiendo adelante el hermano, los que trabajan en San Gabriel, en todo el radio que están trabajando. Nayax wali jach'a arumta, jach'a qhumantaw apayanipxsmana aka Norion Coroico ukat. Inchhit ratun ukhamawa, ukhama juynampi, chulitampi, ukhama inchhit parlt'asipta, ukat nayax wali, nayax taqi chuyma anchhitax mä jach'a arumtaw apayat San Gabriel uka radioru, ukhamaraki hasta jumanakast taqpach provinciapacharu uka Norion Coroico ukhana, ukhamaraki Norion Coripata, Chulumani, Sutiunkas uksanakarusa arumtarakta uka jilanakarus kunjams jupanakax sarnaqasikta. Ukhamata radiona yatiyäwinakapampi phuqt'asiraktana, 10 de la mañana con 2 minutos ukhamaxiwa, jichhasti Banco Sul uksatwa jayt'asipxaraki, Banco Sul uksankirinakax siwa, nanakaxa waljamaraw irnaqt'apkaraktxa, ukat yasta uka irnaqäwirjamasti. Ñawa yasta llaqhamtawinakas utjaskaraki jutiri maranakataki, yasta ukanakampis phuqt'ataskaniwa, sasinwa jayt'asipxaraki Banco Sul uksankirinaka, inasa llaqhipanakaxa qullqisitsa mayt'asiña munapxi, imasincha purt'asinipkakim Banco Sul uksaru, llawirt'ataskiw, sasinwa jayt'asipxaraki. Ukampisa ch'amacht'irinaka utjakipuniw cascada orgullosamente boliviana, sasin satanchaxa orgullosamente reciclando, sasin sutincht'asipxarak jupanakaxa. Jupanakaw qhanañcht'anipxaraktam kullakanaka jilanaka kamsapxarakisa, inas jumanaka uka kariyanaka, inas umxatt'apxtax ukaxa refresco muxsa umita, ukat janiw kariyanak ukharuk jaqtapxätata, jan uka apthapt'asipxam, nanakaw yanapt'apxam, nanakar jawst'anipxita, saptan ukax qillqt'anipxakitas, sarakiw aka WhatsApp tuqiw qillqt'anipxitata, si ukhamax 6800 3901, 6800 3901, ukar jawsant'anipxitat, ukat yanapt'apxam, apthapt'añäni, purapat yanapt'asisa, aka Pachamama uraqisar jan ñanqhachañatak sasinwa jupanaka ch'amacht'anipxaraki. Ukhamaw ch'amacht'asirinakax utjakipuniwa, Toyosa uksankirinakaw jayt'asipxaraki, Toyosa uksankirinakaw autonaka aljart'asipkaraki, maymaya modelos ukhamanak jank'aki luqt'ataskaraki sasina, inasa mä aut munsta familiam sarnaqt'añataki, irnaqt'añataki alt'asiskasmaw sasinwa jayt'asipxaraki, ukatxa redes sociales uka taypit samant'apxarakisma, www.toyota.bo uka taypir, ukat injawst'äwinaka 817 52 00 ukarus jawsant'anipxarakit sasina jayt'asipxaraki. Jichhasti aruskipt'akipuniñäni diputado Freddy Mamani jupampi, jupaxa ex presidente de Cámara de Diputados ukhamay niyaskat. Jichhürunakaxa kunjamsa irnaqt'awayän jupay irpxaptkän ukanak warjayt'awayistu. Jichhaka Santa Cruz markat muk'it aruncht'arakiñäni, Santa Cruz markan walja urunakaw suyt'äwimpi sarantawayxapxi. Jichhas sarantasipkakiy ampi, ukampisa pusi katuntatanaka utji, ukanakax antutatañapaw, sasin tata Rómulo Calvo jupas arsusinikiraki. Jilata Freddy, kunamaks irpirinakax uñakipt'asipta aksa tuqita. Wali llakisiñjamaw kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana, aka Santa Cruz markata aruskipt'asim sipanxa. Khitinakasa Santa Cruz markanxa jilpacha jakasipxi. Pachpa jilanakasa. Aka thaya uraqita jakasir jilatanakaw khaysaru sarawayxapxi, jilatanakasa, kullakanakasa, sapa familianakasax khaysankapxiwa. Khaysa Potosí markatsa, ukhamaraki Oruro, aka La Paz, uksanakatxa khaysaru sarantawayxapxi, uksanay mäk'ita irnaqäwis utjirjamaraki, ukatwa khaysaru sarawayapxi, ¿no? Entonces, ukatxa, walt'ata jilatanak kullakanakaw khaysaru sarantasinxa mirantxapxaraki khaysan. Entonces, mä tumpäwimpikiw jichhaxa, ¿no? Jiwasa yattanwa janiw uka censo munapta, ukaxa mä tumpäwikiw janiw ukax chiqapa amuyupunïkit jan ukaxa, jupanakan chiqap amuyupaxa aka golpe de Estado, mä segundo golpe de Estado churxañäni, ukaw amtäwipax, ¿no? Pasiri 2019 ukaxa Santa Cruz markat qalltaniwayäna, Niyaw amtapachata, aka mä qawqha jilanakasax aka La Pazat markansa, aka yaqha departamentonakansa, ukhamanakar iyawsawayapxarakïna, entonces ukatwa ukham mä golpe de estado churawayistun, ukat ukhaxas churawayistunawa militaranakampi, ukhamaraki policianakampi, ¿no? Jichhaxa uka pachparakiki mayampi amtawayapxi, taqi kunsa hasta t'iñiki thaqhasipkäna, janiwa kunsa iyawsapkañ munapkänti, entonces k'achitata hasta t'iñi thaqhasipkäna, ukatxa jichhax niyaw jikxatawayapxi, ¿no? Entonces, censopan sañäni, aka censo jan sumaru sarxarkiti, entonces censo jiwasax mayiñäni sasa. Aka censo utt'ayxañatakixa niyawa markachirinakas amtapxarakpacha. Walt'ata reunionanak ukham tantachäwinakaw utjawayäna. Jawsthapt'atänawa gobernadores. Jupanakam amuykipt'añataki. Porque pasirinakaxa censoxa mayjapi lurasinax, ¿no? Mä papelaru qillqt'apxän, papelanakar qillqant'asin ukhamaki sarantänxa censonakax. Jichhaxa tecnologiaw avansxi, ukat jichhaxa sumpachpuni yatxatxañäni, kawkhansa jilatanak kullakanakax qamasi, kunjams qamasipki, kunanakas jan walt'äwinakapas utji, ukanak uñakipxañäni sasa, pero digitalmente, ukaxa, akhama jiwasan celularaw utjistu, pero jach'a tablet ukanakaruwa qillqantataxa, janiw mä jilataxa paykuta qillqayasxaspati, ¿no? Mä kullakas paykut qillqayaskaspati, jan ukax maykutiki qillqantasinixa, ukatxa aka carnet identidad ukhampachaw qillqt'asxani, ukat uka pachpa kullakati, uka jilatati, yaqhawjan qillqayasï sarakispaxa, aka sistema ukawasxani, janiw uma qillqataxtaw sasaw uñisxani, ¿no? Entonces, ukatakiw wakt'ayañäni sumpacha, ukaw amtäwi utji. Ukatakiwa uka kawkniratay gobernadores jupanakar jawst'atäna, ¿no? 90 gobernadores, 90txa kimsaqallqu gobernadoraki puriniwayixa. Aka Camacho ukax aka Santa Cruz markatächixay, ukax jani purinkitix uka nayrïri tantachäwirux. Ukatxa khitinakampis aruskipañäni, porque provincianakanx niyat jakikaniwa, sujakjamawa jakthapiwix niy saratkaspa, pero utjaspawa akaxa sarnaqäwinak, uka jaypachanaka saräwinak, ukanaka utjaspa, pero aka cartografía satäkixa kawkhans maynix qamasi, ukaxa niyaw sujakiki. Pero aka Chukiyaw markan, Altupat markansa, yaqha departamentonakansa, ukaw jan suma qhanakiti. Entonces, ukatakiwa, alcaldes municipales de ciudades capitales, ukanakawa jawst'atarakïna, aka Altupat markampa. Altupat markaxa, wali jach'a ciudadaxiwa, segunda ciudad más grande de Bolivia, ukham uñt'ataxi payirixiya. Nayraxa, jisk'a markachirikanak, jisk'a ciudadakïkanay, jichhax wali mirantawayxtan aka Altupat markan. Entonces, ukatawa aka alcaldenak jawsthapt'awayatän. Niyaw 10 alcaldenakar jawsthapt'ayatäna, pero ukanxa 10pachaw ukanxa purt'aniwayapxi, ukanxa aruskipt'atarakiw utji. Ukatxa yaqharaki, khitinakasa aka universidades ukan p'iqinchapxi, jupanakaruw jawst'atarakïn, rectores jupanakampi. Entonces, uka tantachäwinakanwa amuykipatax, a ver, kunjampun sumar purt'ayañäni. Entonces, ukatwa ukanxa amtawayatax janikiwa sujak purkañäniti jichha marpacha. Nanakax niyaw amtapxatäna, jichha marpachaxa niyawa censo purïxsnan sasaw amtatäna. Pero nanakaxa qullqisit wakt'ayañäni. Ukatxa kunampis faltaspa, ya, uka qullqisitux yasta alantañakïniya. Ukhamay nanaka amuyapxayät. Pero kunapachati, aka técnicos ukanaka uñakipxapxapxixa, ukhaw sisxapxi. Qawqha tablets, aka niya computadoras ukar uñnaqasiri uka tablets satanakax. Qawqhas munasini, ukax kawkhats alaniñäni, ukax sujakit alañax ukata walt'atächinixay, ukat ukax sujakïniti. Chax khitinakati aka censo ukamp sarapkani provincianakaru, jaya tuqinakaruxa, chaxa k'añaskunakaw munasini. Qawqhanis kawkhats sarantapxan ukanakaw jichhax amuykipataxi. Entonces, ukatwa chaxa niya sumpachar purt'ayi sipanxa, jichhax amtatawa aka 2024, ukhakamaw hasta taqiniw hasta irnaqañäni ukhamata, ukakam puriñän sasaw amtata. Pero jichhaxa Santa Cruz markanxa sapxiwa, uka t'iñi thaqhiri jaqinakaxa, yanqha jaqinak istanwa aka Rómulo Calvo, ukhamaraki aka Camacho jupanakaxa amtapxiwa. Entonces, aka censo ukampi hasta t'iñi thaqhasina aka gobierno apaqañäni sasawa amtäwipax, ¿no? Entonces, ukatwa jupanakasa, aka 2023 añaypaw. Jichhax ukaru mäk'ita amuyt'asiñsna wakisi. Jupanaka sapxiwa qullqisitu utjañapa. Jichhax uka amuyt'añataki. Uka gobernador Santa Cruzan, gobernadorapaxa, janiwa anchitkama, sapa patakatxa ni 10 bolivianos gastkiti, ¿no? Aka proyectonakan. Pero mayiwa qullqi. Ya, wakisiskarakispa, ya, qullq munapxi. Pero jichha uka qullq munasinxa sapxiw jupanakaxa, jiwasax walt'ataw purintanxapxi aka Santa Cruz markarux, aka censosti lurxañänixa, entonces ukarjamaw qullqix purinini, walt'at qullqi utjan sasawa markachirinakar k'arintapxi. Ukaxa qhanañapaw, jilatanak kullakanak. Mä tortäkaspas ukhamaw qullqisitux apnaqasi Bolivia markasana. Ukat mä tortakiw utjarakistu, janiw yaqha jawjat kawkhatarak jutanxa jutxanisti. Entonces uka tortatxaysnawa, jaljañawa wakisini taqpach departamento, anchita jalanuqtkixa ukhampach. Ukaw jalanuqtani. Pero ukaxa sañ munaniwa, kawkhanti minust'ixa, ¿no? Jilatanak kullakanakaxa, aka departamento de Oruro, ukhamaraki Potosí, Chuquisaca, Tarija, khaysa Pando, Beni, inclusive La Pazan aka provincianakanxa minust'awayxtanwa. Entonces, uka pachpatakwa saraqtxani, ¿no? Claro, mäk'itam jilxattanipi jupanakatak, pero khitit saraqanixa, jiwaspachat saraqani. Entonces, ukaw jan jupanaka amuyapkiti, jupanaka janiwa Bolivia pachat piensapkiti, janiwa mä suma amtäwipax utjkiti Bolivia pach markaru nayrar irpsusiñataki. Mä departamento, por ejemplo, Oruro sañäni. Orurunxa janiwa walja jaqi utjkiti, janiwa riquezas naturales ukasa walt'at utjkarakiti, entonces ukax janiwa mä qullqisitupxa inclusive aparxañäni, ukax kunjam sarxarxani. Ukaw jan jupanakan amuyunakapax, porque yaqha anqäxat jutiri jaqinakaw ukankapxaraki, aka croatas, uka alemanes, jupanakay ukankapxarakiw, jupanakay hasta, jupanakäkaspasa aka cambanakaxa ukham amuyapxi. Entonces, jupanakataki janiw importkiti yaqha jilanakpax suman qamañapsa, jan suma qamañanakapsa, ¿no? Entonces, ukataw jichhaxa, uka amuyumpi, uka tumpampiw jichhaxa, akhamaru sarantawayapxi, mä paro general indefinido ukhamar lurañäni, sasa, pachpa, ni ukatxa, ni uka parus suma phuqhaskarakiti. Pero jichhaxa mä fascismo ukampiw sartxapxi. Jilatanakasaru, kullakanakasaru, khitinakati aksat saratanakaru, pullir mamitanakaru, jupanakaru jawq'sxapxi, nuwxapxi, puestitonakapaw utji aljasiñapatak, ukanak saqueesxapxi, ukhamanak, jichhaxa, mä sede, aka sede de campesinos, ukanak phichhantxapxi, ukat Central Obrera Departamental, ukanak uñch'ukxapxi, jichhaxa, masayp'u. Sapayp'uw siw, chay masayp'uxa, aka Plan 3000 ukanwa, juk'ampis jilatanakasaru. Khitinakas uka Plan 3000 ukan jakapxi. Jilatanakas, aymara, quechua, jilatanakasaw ukaru sarawayasinxa, ukan utjantapxi. Ukat jupanakax sapxiw nanakax irnaqäwimpiwa jakasipta. Janiw nanakaxa, aka Rómulo Calvo, uka kawknirinakati wali qullqin jaqinakaxa, industrianïpxi, fabricanakanïpxi, jupanakax janiw fabricsa llawintayañ munapkiti, jupanakax qullqisitupa utjaski, pero aka pobrenakasti, jiwasan jilatanakasasti, sapuruw qullqi utjatatayasina, utjäwiparu, wawanakaparu manq't'ayasir sarapxi. Pero jichhaxa, uka Plan 3000, ukhanakanxa janiw sayantäwi utjkiti, ¿no? Sujakiskanaw, pero ukatwa jichhaxa amuyxapxi aka fascismo uka tuqimpi, hasta yanqhachxañatakipuni. Entonces, masayp'uxa arum niya paqarst'apxatanawa, aka petardos, ukanakampi, jach'a matasuegras, ukanakampi. Jichhaxa ukaw wali llakisiñjama. Mä matasuegra, mä petardosa niya mä 2 bolivianot jilay, khaysan niya 3 boliviankamapachay. Mä matasuegra más de 10 bolivianos ukhamapachay. Jichhaxa ukampiw jamp'isipxi, hasta arum paqaraw jamp'impi, hasta jach'a autonakat purintayapxi siwa, hasta aka ambulancianakat uk purintayapxi siwa, uka jilatanakasaru yanqhachañataki. Jichhax kawkhats uka qullqix mistpacha. Kawkhatsa uka pachpa, yaqhipanakaxa pachpa jilanakasakirakiskarakiwa, jupanakaruw pagantapxatana, y jupanakaw ukham yanqhachirir sartxapxi. jiwaspachakiwa ukham nuwasiwinakar puruxtan. Entonces, jichhax niyawa, aka gobierno central uka tuqit sataxi, censox lurasxaniwa. Qullqisitus lija ch'iqint'ayatäxarakiniw, kunjamati kamachinaka utji ukhamaru. Ukatxa aka jupanakax niw jichhax hasta 2023 apuniñpaw sas, hasta por más de 31 de diciembrepans ukham sasakiw jupanakax sxapxi. Entonces, anchhitkamax janiw yaqha departamentonakan pachpa unuxtasxapxiti pasiri maranakjama. Pasiri maranakaxa yaqha departamento urgente unuxtapxänxa. La Pazan jiwasa amuyt'asxtanay. Kamisarak jiwasas más bien apt'asiskañänisti, qullqisit tuqs apaqasiskistanisti, janiw jiwasax ukham k'achitat sarantaskpan sañäni, kunapachati purt'xani ukhakamaxa, ukaxa sarantaniw. Ukham sasaw. Federalismo ukat arusipxarak jilata diputado. Jichhaxa ukaru jichhax purxapxi. Janiw aka censo ukaxa, ina pampakïnay, ¿no? Jichhaxa ukaru yaqha amuyump jichhax sapxixa. Santa Cruzaxa federalismor purxañäni sasaw sapxi. Janiw amuyiñjamaxiti. Utjistu jiwasan jilatanak kullakanak. Kamsañs muni federalismo. Jupanaka kuns amuyi federalismompixa. Jupanaka sapxiwa, kunanakati, nanakan yänakanakaxa utjkixa, impuestonakatsa, kunaka industria ukanakatsa, uka qullqisitunak utjatatayaptxa, nanak pachpakiw ukxa uñjt'asxapxañaxa. No, khaysa Santa Cruz markan utjiwa hasta petróleo, jichhax utjaniwa hierro, uka jach'a fierros de construcción, ukanakay lurasinixa, aka mutun tuqitsa, ukatxa jach'a empresanakax khaysankapxiwa, ukatxa ukanakanxa qullqisitu utjatatiwa. Jichhax ukxa, jupanakak, nanakakiw apnaqasxapxañaxa. Janiwa gobierno central ukampix, ukaw jupanakan amuyunakapa, ukatwa sapxi federalismo ukham. Jichhax Oruro markasa, La Pazasa, jupanak pachpa kunti utjatatayasipkixa, uka pachpa, jupanak pachpa, ukxa qullqxa kunjamarus puriyasipan. Ukaw amtäwipax. Anchhitaxa jiwasaxa mä Constitución Política del Estado utjistu, jichha apasiniwayta aka qull. Akanx siwa, artículo único, ukanay, Bolivia se constituye, akankaski, ¿no? Bolivia se constituye en un Estado unitario, ¿sí, no? Social de derecho, plurinacional, comunitario, libre, independiente, soberano, democrático, intercultural, descentralizado y con autonomías. Ukhama qillqt'ataski akana. Constitución Política del Estado. Janiw akan jiskiti con la posibilidad de declararse en federalismo. Janiw utjkiti, ¿no? Entonces, ina pampaki jupanakax p'iq muyuyapxi jilatanakasar, kullakanakasar. Anchhitaxa Bolivia markasaxa mayakïtanwa siwa. Pero utjarakistuwa autonomía, ¿no? Autonomiaxa sapa departamentowa chhijllt'asi autoridadanakaparu, ¿no? Municipales ukanaka alcaldenakarus chhijllt'asipxi. Ukhamay, nayraxa, aka La Pazpat markatxa, pach presidenteki chhijllanxa, ¿no? Ni gobernador utjkantxa, uka subprefectos, ukaxa, pach presidenteki chhijllan sapa departamentotak. Jichhaxa autonomiamp sarxarxañän sasinxa, ya, entonces jupanak chhijllt'aspan sañäni. Jichhaxa qullqisitu utjatatäkixa, aka Bolivia pach markanxa, ukanakxa ch'iqint'asiñän, y jupanak apnaqpan sañäni. Ukhamatay anchhitax sarant'asisktan jiwaskama, jila sullka purastan jiwaskamax, wawanakasas khaysar sarxän, ukhamaskanima qhipanx, pero jiwaskamaw nayraru irpxarusiñsnawakis. Ukaru jichhaxa, aka yanqhaqinakaxa, t'aqanuqaña munapxi Bolivia markasxa. T'aqanuqaña. Jupanakax hasta federalistoxapxi nanakax janiw juma La Pazampix ni kuns yatiñapxta, jan ukax Santa Cruzampi ni Cochabambampis, ukhamay munapxixa. Pero ukax janiw sarkaspat jilatanak kullakanak, jan ukaxa, inas mä qhipan kunjamata, akaxa mä referéndum ukhamaruw puriñapa, jiskt'äwiruw puriñapa, Bolivia pach markaruw jiskt'asiñapa, chiqpachat jiwasax federalismo muntan o janich. Ukhawa jilatanak kullakanaka saspax, sí, munaptu sisnasa, ukaxa, ukhamarus puritaspax. Pero janixa, anchhitaxa yaqha departamentonaka janiw munapkiti, aka mä departamentokiw, uka yanqha jaqinaka, anqaxa thutir jaqinakakiw, ukxa, ukhamaru amuyapxi, kunataki, niyaw amuyaraktan, jupanakax janiwa, Bolivia markaru apnaqañ purirxapxiti, janiwa aka presidenteñarus puriñ purirxapxiti, ukatxa, jupanakasapxi janiw lunthatasiñ atxañ purirxapxiti, entonces, ukatwa, jichhaxa, ukhamatcha lunthatsxsnan, ukanakay amtäwinakapax, ¿no? Entonces, ukawa, qhanañapa, ukhamaw anchhitax p'iqi muyuyataskiw jilatanakasa, jan walt'äwinakaru puriyapxi, Wali llakisiñjamawa Santa Cruz markan. Jichhaxa k'achitata niyawa satäxaraki, aptapxañapaw jupanakaxa aka paro general indefinido uka tuqi. Walikiw kullaka Mari, munata markachirinaka, ukhamata yasta jilatas qhanañcht'askarakstu, ukhamata yasta jan walt'äwinak utjipana khaysa Santa Cruz markana, yasta ukatjamaw jilatas amuyt'askaraki, aka urunakan. Yasta uka paroxa markachirinakaru jan walt'ayxstuti, niyawa Navidad jak'ankxaraktana, ukat yasta uksatwa khuchhaychasuti, wallpaychasa, ukat ya ukancharinakapas jilxart'ata ukhamakixaraki, ukatakixa, jichhaxa amt'ataskiya, jank'akapt'asxañapa uka paro ukax. Jichha juk'ampi sarantasipkaspa ukax janiw walt'ayxstaspatix jilata Freddy, ¿no? Niyaw Navidadas jak'achasini, yasta janiwa uksanakat purinxiti, markachirinakaxa akansa aljawisiwimpiki sarant'apxi, ukat yasta. Janiw purt'anxiti, ukat yasta. Kullakanakax masitatwa qullqitsa qhipartawimpi sarant'arakispa, ukhamaskiwa. Ukhamawa, wali llakisiñjamaw, jichha jupanakax sapxiwa, Bolivia markasaxa Santa Cruz jaypan manq'atas umatas uñjasipxi sasaw, ukhamanak arusinxapxi. No, janiw ukhamäkiti. Ukaxa, kunapachati aka Banzer tiempokan ukhawa walja qullqi uskuntawayapxi khaysa Santa Cruz markaru, ukatwa uka industrias, uka empresas, ukanakasa khaysan fabricanakas utjantataraki. Jichha niyaw jiwasa amuyasxtan. La Paz departamentonxa jiwasan utjaskistuwa. Jiwasanxa khaysa norte paceño ukaruw jichhaxa mantañsna wakisi, niyaw akhama pist'añanakampi sarnaqtan, ukatxa niyaw aka pollos ukanaksa, aka wallpa aychanakxa khaysa yungasat apsunipxi, khaysa, niyaw jichhax, uka akanakax p'arxtayarakistuw jiwasaru. Jiwaspacha, janit puyrktansti, apnaqasiñsti, sartañäniwa, ukatakiw muntan k'achitata sumpacha ch'amayst'asiñsna. Ojalá, urgente, aka jaqina yanqhachirinakaxa, mäpita. Mistxapxan jichhaxa, ukhamatxa, normalización ukhamaruw puritäxañapaw utjañapa. Niyawa mara tukusir purktan, Navidad usi urunakawa, ukatakixa wawanakasa, comuni familianakansa qamart'astan, ukanakatakiwa utjatatayastan qullqisitunaksa. Entonces, ukanakaw wakisiñapa, jan walt'äwiruw anchhitkam puriyaskistu, wakisiniwa jiwaskama. Mayacht'asiñsna, khaysa Plan 3000 ukansa, kawknirinakati, jilatanakas kullakanakasa, akhatpacha nanakasa ch'amacht'anipxäma, mayacht'asipxam, mayacht'asisinakwa akhamaru thurkatañäni. Akti atipxañänixa, janiw mayampis jupanakaxa ukhamaru puriyañaru amtxapxaniti. Jupanakaxa wali ch'amanïpkaspas ukhamay amuyapxixa, pero jichhaxa uka qullqinaksa puriyantanipxatapaxa, janiw aka pachpa empresarionakakis jan ukaxa, khaysa Estados Unidotaw purintayanipxatapa, ukhamanakaw yatisi, juk'ampinakaw yatisiskani, entonces ukanakwa juk'ampi mä qhipanxa amuykipt'añäni, yatt'ayxarakiñäni, documentonakampi ukhamatwa markachirinakaru. Mayacht'asipxañäni, jiwaskama janiwa enemigoktanti, jiwaspuraxa janiw enemigoktanti, jiwaspuraxa kuna awisaxa nuwtasiwis, kuna ch'axwtawis utjaspaw, pero janiwa enemigojamar puriyasksnat jiwasax, porque jiwasaxa laq'ach chilatpach jutan, akana yuriritanwa, akanwa jakasiñsna wakisi, jiwasawa aka Bolivia markasa apnaqasiñsna, janiw anqäxat marka jutirinakax jiwasar apnaqkistaspati. Anchhitax, a ver, mä aymara sarpan sañäni, jan ukaxa mä qhichwa jilata sarpan sañäni, khaysa Croacia markar, a ver, ukat apnaqpan sañäni, presidenteñ munxani, ministroñ munxani, ukhamänixa, janiwa iyawsapkanit khaysanxa. Ukat jiwasansti kunatsi jupanakar iyawsañsnas wakisispa. Jiwaspachaw apnaqasiñsna, ukatakiwa wawanakasarusa wali p'iqinchapxañäni, aka yatiqañ utanakar khithapxañäni, ukhamatakwa Bolivia markasxa jiwaspacha apnaqasinxa nayraru irpsusiñäni. Ukaw wakisini, uka amuyunakampi, juk'ampi ch'amanchasiskakiñäni, sasa jist'awayañäni jilatanakar kullakanakar. Walikiw jilata Freddy Mamani, jupampi aruskipt'araktan, muk'itam jupampi aruskipt'añäni, inas kuna jawst'äwinakas utjarakchina, jan ukaxa aka Facebook tuqits qillqt'anipxarakiw, uksa ullart'arakiñäniw kullakanak jilanaka, ukhamata jilataxa ist'añaparakiw utji, a ver, jawst'äwichi utji, teléfono tuqin utjiwa, janiraw, janiraw si ukhama. Inas utjchin ukax radio yatiyäwinaka, ukampi nayraqat sarañäni. Pachakixarakiwa radio yatiyäwinakapamp phuqt'asiñäni. Hoy en día nos estamos encontrando ubicados en el taller de confecciones, ¿no? Y tenemos una pequeña muestra que es de un vestido de novias en la materia de alta costura que los estudiantes trabajan, ¿no? Entonces, vamos a pasar un poquito para conocer el taller de confecciones de la carrera. Tenemos un poco el stock de las prendas que hemos cumplido y hemos tenido algunos pedidos, ¿no? Ropa deportiva, ropa de trabajo, ropa industrial y algunos adornos que vienen a ser de accesorios, almohadas, billeteras, mochilas y todo aquello, ¿no? Son stocks a pedido que entregamos para colegios. Aquí tenemos un trabajo, ¿no? Que es en la materia de alta costura y están elaborando un saco de alta costura que es en paño, ¿no? Entonces es un trabajo de investigación que están desarrollando los estudiantes y lo van a aplicar un bordado con iconografías aymaras, ¿no? Este es en el área de confecciones, ¿no? Y el material que se requiere para poder hacer todo el proceso de confecciones, la regla, el vellón, la entretela, las almohadillas, los papeles y todo el material que se requiere para poder hacer el molde y patronaje. Tenemos una maquinaria moderna y completa, máquinas electrónicas, computarizadas, automáticas, y tenemos atracadoras, botonadoras, hojaladoras, ¿no? Como podemos ver, es, como se dice, digital. Son las últimas maquinarias que hemos adquirido este año y los estudiantes utilizan para poder hacer el proceso de confección. Ahora estamos en el taller de tejeduría industrial, en el cual tenemos una marca registrada, ¿no? En SENAPI, con el nombre de Tecitex. Nosotros ofrecemos chompas, chalinas, mantillas, calcetines, tobilleras y todo lo referido a tejido industrial y artesanal, ¿no? Entonces, tenemos algunas muestras de una chompa de trabajo, chompa juvenil y chompas de alpaca. Esta es una chompa de alpaca elaborada aquí en la carrera. Los estudiantes lo han trabajado, ¿no? También tenemos productos en... Esta es una ruana que es para señorita, ¿no? Las cholitas utilizan mantilla y esta ruana es para señoritas, ¿no? Doble cara a nivel industrial, ¿no? También hacemos chalequitos. Esto es un proceso industrial. Empieza y termina el proceso, ¿no? Material acrílico, ¿no? Y podemos ver aquí ya la variedad de chalinas que tenemos. Este es un chal, una chalina para abrigo, ¿no? O para las personas que trabajan en la oficina, ¿no? Entonces ellos, doble chalina, como se dice. Podamos pasar más aquí. Y aquí tenemos una ruana, ¿no? Una ruanita, una mantilla para señoritas. Doble cara, ¿no? Igual producido por los estudiantes aquí en la carrera de Ingeniería Textil. Y también una chompa de alpaca, una chompita de alpaca, es teñida natural, teñida natural con índigo, el color azul, ¿no? Y nos llega un pedido, nosotros hacemos las medidas y el teñido especial, ¿no? Y esto es lo último que hemos sacado, que estamos produciendo, son las chompas de la carrera de Ingeniería Textil. Se les va a dar a cada docente, a cada administrativo, el mercado interno que nosotros tenemos. Y los últimos ponchos que hemos utilizado, ¿no? Las autoridades y los graduados en la graduación, la última graduación que ha habido la semana pasada, son los que nosotros hemos elaborado aquí en la carrera. Eso es, ¿no? Y aquí podemos ver a los estudiantes, están hilvanando, están remañando, están haciendo el proceso de cada tejido. Yo, mi nombre es Noemí Chávez Poma, soy de la comunidad Belén, provincia Omasuyos. Ukhamatwa wakichäwisamp sarant'askaraktan, jichhaxa jawst'äwinakasthan katuqt'añäni, ukampis aka Facebook tuqis qillqt'anipxaraki, ukampisa phuqhatitu arst'anirakiñän, miramp sum kullakanaka, jilanak, pachaw laq sararakix, ukat janiw akan jank'akirakiti. Jilata Tarqui Rexi, ukhamaxa buena información sasin qillqt'anitan, ukat jilat kullaka Eugenia Guarachi, Milán uksatpach jupas arst'anirak, anchhitaw katuqt'añän uksa iñawt'añän. Katuqt'añän nayraqata. Aski albakipan jilata, jumankiwa, kuna tuqitsa amuyt'añ munta amuyt'asiñäni. Bueno, jallallakipana, Gracias, este, hermano diputado, ¿no? Uka parlt'is jutis, ¿no? Juan Vales, na, aka municipio de Callapo ukat. Ukham mä autoridad, entonces, wal p'arxtayistu, ¿no? Entonces, taqi tuqut ist'añama, ¿no? Kuna parlaw, parus yapxat'añama, qhanañcht'añama, ukham, jichhür markanaka yatxapxaraksanxay, ukat, ukhama, ukat. Mä preocupación na juparu sañ munta, mä preocupación. Aka pata tuqunaka, uka 200 achükunaka, uka seguridad ciudadana anchapunix, ¿no? Kunjamar uk sayt'axna, ningra parlt'iw, ¿no? Natakix, este, diputado parlt'iw, natakix llaphikjama, janima fuerzan parlkitixa, porque nanakar ukham pasachitu uka desgracianakaxa, ukat maymarnak kuliman sarnaqanipti Ministerio de Defensa sarapta, churistasma mä guarnición, mä puesto militarjam churi soldadonak churistasma mä seguridad ciudadanakar por municipio. Jupanaka dispuesto sapxiw kamsita, kawkir cuartelas jumanakan jak'ankixa, ukar solicitapxam siw. Ukat mä mayipxam, mä qawqha soldados mayipxam, entonces ukham seguridad uskupna, porque revista tukutat, wayntanaka tiemponisipkisu. Ukat nanak sarapta, Corocoro comandanteru sarapta, comandante sarakiwa, entonces autoridad solicitapxipana, entonces ambiente prepart'apxarak, vamos a mandar 20 o 30 soldados, sasapxi. Entonces, policía lo mismo rakiw si, entonces, ukhamaski posible utjirikman sartanxa, pero na autoridad yatiytwa, aka Callapo tuqun jani, este, porque autoridad churunxa, ciudadatxa luris utjapchik kuna central, central, jupanaka jani, japchik, sarjapxak, sarjap, patankis nax wali llakit'inta, akürunakaxa, wali saqueonakjama utji, utanak vilasxa, kunjaman kañar honorable diputado, ukana sañ munta, janit mä ley apst'apxasma, obligando municipionakaxa ya por obligación ya seguridad ciudad, guarnición militar, pues, militarisxpana, o policianakampis ukham ya, ukham por obligar aka Qullasuyu markpachan, ukis nada más sugerencia, nada más, muchas gracias. Walikiw jilata, ukhamat jawst'aws katuqt'araktan, a ver, yaqhanakas utjani katuqt'añäni, ukankam ullart'añäni, Eugenia Guarachi Milán, khaysa Italia tuqitpach qillqt'aniw, saludos al hermano diputado Freddy Mamani. Por favor, diputado, no te olvides de la provincia Pacajes, que está muy olvidado, como la carretera está un desastre. Hagan algo, por favor, sasin jupas qillqt'anirakitän uksa tuqit ukhamax. Kullaka Mari, llaqhawsta utji katuqt'akipuniñäni, aski alwakipan jilata, jumankiwa. Aski alwakipanaya, kullaka Juana, kullaka Mari, tata diputado, ukhanakankaskpachawa, ¿no? Arst'asinkiwa Alberto Mamani Gaviñcha, camacheño mamanirakitwa nayaxa, ¿no? Este, honrosamente, perteneciente al señorío aymara sasina. A ver, nayraqat parlt'askänwa tata diputadoxa, qallt'asinxa programaxa aka golpe. Nayaxa janiw politicon ukhamäkti, janipuniw politicon ukhamäkayätsa, janirakiw politicon ukhamäkäsa. No, pero janiw golpe utjawaykiti, tata diputado. Utjawayiwa sucesión constitucional, ukaw utjawaya qhanpacha. No, nayatakixa, na sutixaruki parlt'a, ¿no? Ukaw utjawaya sucesión constitucional. Yaqha tuqitsti salud parlt'askayätawa, saratawa aka SUS uksaru, ¿no? Saratawa SUS uksaru, pero janiw qullanak utjiti, qullanakax utjiwa 20 centavos, 50 centavos, hasta 1 boliviankama. Ukat uksaru janiw qullanakaw utjiti, alasim siwa. Mä pruebasti pasir semanakiwa mä markachirix Tilata uksana mä mamaxa phisqa wakchanak jayt'away, yatitaynaw jupax usutätapanxa, pero janiw qullqi utjkänti qullasiñataki, ukhama jan walt'äwinakax markachirinakatakixa utjaskakiwa, janiw jumanakax ukxa uñjapktati, presidentani qamari jupax janiw uñjkitix ukhamanakxa, ¿no? Yaqha sectores más vulnerables, wali aynast'ata qullqi tuqita, los adultos mayores sin jubilación y discapacitados, jumaxa, tata diputada, nanak ukham qhisti kunkankastasta, jaya, tata, este, q'ara presidenterux sasma, irxatt'añän aka awkinakaru, derechoniwa, aka recursos naturales ukanakax taqpach bolivianonkichixaya, entonces, 350-mpix jakasmati tata diputado, 250 jakasmati, qawqharusa, uk intintayasma masinakamaru, senadores uka q'ara kastanakaru. No, entonces, ukawa kiskayasixa, federalización, wali sumaya, Brasil, Argentina, jach'a markanakaxa federadopxiya, bueno, uk yaxa urasaya uk parlsnaxa, ¿no? Ukaki arst'awayaxa, nayaxa reclamowa, ¿no? Janiw respuesta kuns, nayaxa mayikti, janikiw creekirismasa, tata diputado, qhipürkamaya. Qhipürkam jilata Alberto, ukhamat jupax jawst'anwarak, a ver, jawst'äwinaka utjan katuqt'añän, ukañkam jank'akirak wallart'añän Lucio Febrero, pax, saludos a nuestro diputado Freddy Mamani desde Argentina, sarakiw para provincia Aroma, cantón Villa Chacocollo, si ukhamaxa, Chuacollo, ukhamapachampi, Chuacollo, y en mi pueblo necesitamos una represa por falta de lluvia urgente, sarakiw. Yaqha jawst'äwimpi katuqt'añän, jumankiw jilata. Y aski alwakïpanaya Jorge Callata Callisaya jawst'asinktam. Y honorable diputado, mä juk'ita jumaru kunatsa pä jisk'a puntota concreto jiskt'awayäman. Mimar qhuri maranakaxa mistsünwa y COVID-19 sasaw. Wal ukatxa diputadonak mä apsupxän mä kamachi. Janiw tantachäwinakax utjkaspati, janiwa prohibido reunión lurañax sas. Wal markanakan axsarapxän. Ukat jani reunionax lurañäkit, kamachinakax respetañaw sas. Na jumaru y que honorable diputado mayt'awayirisma. Lunthatanakataki, q'añu wart'irinakatakixa, q'añu. Ukanakatak kunats janix mä ley apsupxta. Y por ejemplo, q'añu wart'añax wali prohibidoñapati, porque thakinakanxa q'añu, pañales, desecha. Ukanakaki, ukat leynak pata pampanakan axsarapxchixa, mejor san, y kunstantasman, responsabilidadman, no, apsupxasmat, jan ukax axsarapxtach, jan ukax khatatipxtach. Mä kamachi, khiti q'añ wart'ichispa, ukaxa sanción, buen sanción. Ukat alcaldianakax phuqhayapxarakispan, mallkunakax phuqhayapxarakispan. Uknax may mayt'awayirisman, ukat mayxa. Pata pampanakar wal yanaptan, wal usktan, sas, ukat. Kunat Santa Cruzarjam jani, y comunidadnakarux carros de cisterna, y Rigompi, kunaskantakix, yapuchañatakix, uka proyecto amtapxarakisma. Uka cisternanakampixa, pata pampanakanxa, yapuchsnapi. Ukax utjaspat, kasuspat, jan ukax axsarapxtach, y janis puyriskaspa, uka pä kastata naru anchita responsabilidadman sutixa Jorge Callata Callisaya. Walikiw, jilata Jorge, ukhamat jawst'aw katuqt'awaytan, mayampinas katuqt'awaystan, ukar pachakirakiwa, ukatxa, akxarunakansa purt'aniskarakiniw jilata diputado. Jupampi aruskipt'askañäni, ukampisa, ukxarux jupax jaysawarakini, ukat maysa tuqit qhanañcht'añawa, wakisikirakiw kunjamasa aka Cámara de Diputado ukan inas t'aqtawinakjamaki utjasmachaway, jupanakats qhanañcht'araksani. Yaqha jawst'äwimpi kullaka Juana. Ukhamawa qhipa jawst'äwi, aski alwakipan jilata, manki amuyt'asinkaki. Hermana, buenos días, no, hermano diputado, buenos días, no, frontera, zona extremo, uksata, Chile frontera, uksana, akan qawra productora, na, qarwa kikasana utjixa, ukat sañ munnaxa, aka diputadoruxa, aka uñjt'ari muyt'asta, aka kunamas qamapta, akan declaran sañpawa zona extrema, porque akan jani kunas tuqkiti, jani akan pastos q'alaxiwa, ukata, ukanaki uñjt'añapa, uka diputado, janipi, uka teoría, ukamaki parlapxixa. Akan aka zona extrema, uksanakan, zona frontera, uksanakan, artículo, ukan jichhixaya, la desarrollo de la frontera es el Estado, ukan libre phuqhaspa akan, uma jan utjiti, pastonaka jan utjiti, chatipu ya está, aka declarataxañapawa emergencia, ukhama declaraxaña, aka frontera, uksanakan, aka, jani pasto forraje utjiti, ukanakati wali, no, ya, pero teóricamente parlan, pero en práctica no hay ninguna, ni se ve ninguna comisión del gobierno. Porque acá Chile tiene bono de invierno, tiene forraje cada pasto, no, como se llama, chilena, acá, pasto, hay hasta 25 fardos a 50 fardos, alfa, o sea, todo por eso. Bueno, acá alimento, verdura, bueno, acá, aunque no se mate, estaba, porque 300.000 chilenos que van a pasar renta dignidad. Acá en Janipi, acá en Utjites, acá han abandonado, no hay nada, ni policías, ni policías, no resguarda. En Chile todo, hacen patrullaje todos los días, hasta día y de noche hay patrullaje con los carabineros de Chile, investigaciones, TAC, bueno, acá tú, akan abandonado, no tenemos nada, porque ukat jirinaka saramukutäxi, ukat akan kunas poco, invernaderos grandes, extensivos invernaderos para producir forraje, hortalizas, bueno, jan manq'at, jan manq'at, jiwar, no hay solamente verdura, bueno, que fruta, no, señor diputado, ukat munta, hermano diputado, Montevilla. Jilata, ukhamatawa jast'awinaka katuqt'awaytan, ukhakam sawayñäni, pachaw laqarak sarawayxi, diputado, ukanaka jiskt'awinakaru jay sawayñäni. Wakisispawa jallallt'aña, ¿no? Jupanakaxa wali sumay arst'anipxixa. A ver, nayrir jilata aka janiw sutip saniwaykiti, pero jupaxa wali suma amuyunaka churaniway. Aka Fuerzas Armadas ukansti kunjamaskarakpacha aka soldaditonakasasti uka inasipkchixay, ukat jupanakampi irnaqt'äwi utjaspan, sasay jupanaka sapxix, ¿no? Policía tuqisa. Chiqpachas uka amuyunakaw wakisi, ukanakampi sarantañäni, militares jupanakax siwa, tiene que resguardar la seguridad de nuestro país. Ukhamay qillqt'ataskiya. Cha ukanakar mä k'itampi qhanañcht'añ wakisispa, yaqha kamachimpisa janiw ukax problema utjkaspati, ¿no? Entonces, seguridad utjpan, ukawa amtäwix utji. Jichhaxa, niyawa alcaldías municipales. Ukawa amuyt'asiñsnarak, awisaxa, taqi kunsa nanak lurañäpkarist, ukhamakiraki amuyt'asi. Hay competencias, sistan. Sapa comunidadan jiwasa yatistanaya. Mä secretario generalas mä comunidad jan uka mä autoridad comunidadasa, comunidadap sum uñjasiñapaya. Ukatxa subcentral ukhamar makattan, central cantonal, provincial, ukhamanakay janiti, kuns luräwinakapax ukham pachpagraki akana, jiwasan saräwisan jilatanak kullakanak. Khitis nayraqat uñjkipt'añapaxa, gobiernos municipales, ¿no? Ukatxa gobierno departamental y gobierno nacional. Ukhamaw saräwipax ukatwa wakisi, akan niyawa ist'aniway mä kamachi lurt'añäni, ukanakxa lurt'añäniya, sujakiskaniw, pero amtañäni, porque janiwa anchitaxa khaysa provincia Altiplano tuqinxa pachpäkit, digamos, provincias del Yungas o Los Valles, uka tuqinaka jani pachpäkit, janiw, yaqha amtäwinakay utjañaparakix uksaw janakanakatakix, ¿no? Entonces, ukanaka wakisini, ukatxa niyawa mä jilata Alberto Mamani, niyas inasa señoríos aymaras, ukhamaw janiw políticoktsi, ukat ukxaruxa asociación constitucionalaw chixay, sasakiraki jisqarak. Niw akanxa jiwasaxa memoriat parlkañäniti, jan ukaxa kamachininakarjama yaqhüru ukxa sumpacha qhanañcht'añäni, anchhit kamachimpiw jutawayta, yaqhip jilatanakar inas p'iqs muyuyakirakchispa ukham sasinxa, naxst'awañ muntwa, uñakipt'añäni. Artículo 169 de la Constitución Política del Estado. Kamsisa, kunarsas sucesión constitucional y kunarsas janixa. Janiw alaq memoriatak, natakix janjamakiw golpe de Estado kit jan ukax sucesión constitucional jamaw. Ukhamjam amuyt nayax, ukham sakiraksnay, pero kamachin qillqt'ataxa, ukaw qhanañap, ¿no? Ukatxa, siwa aka sus uka tuqinakar, ukataw sistan. Utjiwa competencias, uñakipt'añäni. Alcaldíat jan puyrxchixa, gobierno departamental. Ukanti jan puyrxchixa, gobierno departamental ukanx walt'ataw qullqix aka Seguro Universal de Salud ukatakix imataski, janiw ukanxa invertipkiti, janiw qullqix alantapkiti, imataski uka qullqix. Ukanak uñakipt'añäni jilatanak kullakanaka, ¿no? Ukatxa siwa utjpan mä aumento, ukanakasa wakisispaya. Pero awisaxa, janiki amtxtantix, janiw mä 300 bolivianopi qamasknat, pero nayrasti, akas mä 100 bolivianos utjanti, janiwa. K'achitat jiwasan ch'axwäwisampiw akham utjatatayastan. Jichhaxa mäk'it jilxatatañapaw sasa chiqapaya. K'achitat jilxatayasiñäni jiwaskama. Ukax wali askikiskiw uka amuyunakaxa, ¿no? Ukatxa sarakiwa mayni jilata Jorge Callata, jupar arunt'añäni, jupax siwa, janiw utjañapäkit reunión, ukhamanak, jichhaxa mä kamachi utt'ayasispan, jani basuranaka ukana liwt'askañataki. A ver, hermanos, akanxa utjarakikiw competencias. Competencias departamentales y municipales. Mä municipionxa uñakipañapawa alcalde municipal. Khitinakasa kawkharus wart'asipki, kunas kamachi, kun mä personalat ukhar uñst'añäni, ukatxa kunanakas wakisin. Jichha ukati jan sujakiki, jani wastaki, entonces, departamental jupanakampi, ukatx mä kamachiti akata munasix janiw problemäkit ukaxa. Ukataw wakisi autoridadanakasa mayacht'asisina, kunanaks muntan ukanakar jach'aru purt'ayañataki. Cisternanakaw munasispa provincianakan, pachparakiki. Gobierno municipal jan puedxixa, inmediatamente al gobierno departamental. Janipin ukans puedxtanxa, entonces gobierno nacional desde los diferentes ministerios. Ukhamaw saräwipax jilatanak kullakanaka, aka mayni jilatas Charaña markat sist'askanxa, desastre ukham declarasispan. Janiwa gobierno centralatxa directamente desastre ukham declarksnat jilatanak. Saräwipaxa gobierno municipal jupaw uñjañapa, utjäwipan, janiw akan walt'xiti, kun sintiw aguacero purxan, janiw sequiankxtan, janiw utjxiti, ni umas janiw pastos utjxiti uywanakasatak, desastre declarañäni. Luego declara desastre a nivel departamental y luego la nacional. Inmediatamente acciona. Ukhamaw saräwipax jilatanak kullakanaka, janiw jiwasax jiwaskama k'usillxasnati, nax muntwa jilatanakar jallallt'awañ muntwa, uka jilatanakar jawst'aniwayapki jupanakaru, traigan propuestas. Jiwasa awisaxa inaki jistanxa, más somos, algunos hermanos, criticamos, ¿no? Inaki, janiw aka walikit, janirakiw akas walikit, kunarak walïxanisti. Kawknir jilatanakayak, mayni qawqha jilatanaka saniwayapx, akhamat lurt'snasti, akhamat. Ah, eso es una propuesta sano para poder mejorar y resolver los problemas. Ukatwa jumanakar jallallt'awañ munapxsma, aka amuyunakxa niyaw apthapitaki k'achitata, ukatxa alcaldenakampi mayacht'asiñäni, gobernador del departamento ukhamampi, y ukatxa nacional. Nanakaxa urgente, puesto que isiptwa kuna kamachinaksa wakt'ayañataki ukhamata aka provincianakasan, utjäwinakasan. Nayax provincian ut jilatanak kullakanak, nayax qarwa watisir wawatat, jilatasktwa, chasa qarwitanaka jawthaskitu, ukhanxa awatisiniktwa. ¿Cómo no voy a sentir, mis hermanos? Yo estoy permanentemente en mi comunidad, por lo tanto entiendo la necesidad. Pero no estamos también, janiw anchitaxa proyectonak lurktant, ukhaw janktant, sino somos legisladores, hacemos proyectos de ley. Entonces, ukanakwa amuykipt'asiñsna, pero mayacht'asipxañäni, jilatanak kullakanak aruskipt'apxañäni, ampliadonakans ukanak aruskipapxañäni. Pero yaqhipanakax ina jaqsuñach khitirucha desconociñän, alcalderucha, jan ukaxa concejalanakarucha, ukanakaruki a veces sarxtanxa, sino que sea para bienestar de nuestros municipios, de nuestro departamento y, por supuesto, de nuestro país. Walikiwa, kullakamari, munata markachirinaka, ukhamat jupas arst'araki, ukhama jawst'awinaka katuqt'asina, jupanak kunsa amuyt'anipxi, kunjamas lurt'ataspa, ukarjama jilatas respondtaraki. Ukhamat wayasta aruskipt'awin sarant'astana, pachakixarakina kullaka. Ukhama. Jilata Freddy, a ver, kunakis kamachaway Cámara de Diputado tuqin uk tukxat'añatak aruncht'awañäni, maynixa k'umisirak, mayni k'umisirak, aka MAS taypin, ukat ukax yaqhipanakasa kamachxapxarakpach sas ukat. Ukanakax qhanañcht'añarakispay markaruxa. Wakisispawa qhanañcht'aña. Yaqhipanakax sapxitu, chakam presidente, taxay jumax presidentekiskas-may kunatarakjan presidentexta, yaqhipanakax sapxaraki, ¿no? Entonces, janiw anchitaxa nan munañataxäkiti, ¿no? Nayax presidente ya sasa sakirakirist, pero akan utjiwa mä democracia interna, entonces kunakanwa uñakipaña wakisi, ¿no? Entonces ukanxa niyawa qhanañcht'at utjäna, mä jilata saraspan, yaqha jilata saraspan, ukaw amtäwi utjäna. Pero procedimiento ukaw jan walt'äwayxit. Ukatwa nanaka sapta, utt'awayataw utji un presidente, una directiva ilegal. Janiw kamachirjama sarxaruyatäxiti, ¿no? Entonces, ukanakaw utji, kunata hay intereses, pues, en todos los lados, ¿no? Nayakipuni, ya kunjampach na mantxakipuni, sasjamaw jupanaka mantawayapxi, ukhamat jan walt'äwiruw chhax puriyxapxi, nayaxa kunapachati mantawaykt punkuta, y punkunamarakiw mistxañsna wakis, ¿no? Entonces, ukax qhanañapawa, nayaxa punknamaw mistsuwayxta, jaytawayxtwa, nayaxa suma entregxañaxanaya oficinasa, kuna documentonakas utji ukanakas, pero aka jilatanakax hasta ventanat mantawayxapxix, hasta kuna janich mantaykitan sasjamaya, ¿no? Entonces, ukaw jan walt'äwixit. Pero akanxa qhanañaparakiw markachirinakaru. Yaqhip jilatanakaxa, wali amuyunakapaxa, p'iqi muyuyapxi jilata presidentesaru. Presidenteruxa niyaw arxayxapxi, aka 2025 ukkhaxa, juma mayampi sarañäma, ukham sasaw p'iq muyuyapxi, ukat jichhax ukhamarjamaw jichhaxa, yaqhipanakax uka amtäwimpiwa hasta sapürunakasa irnaqasipki. Pero janiw nanakax, nanakax chhijllatäpxtwa markachirinakan. Y markachirix sapxituwa nanakaruxa, aka utt'ayama, akhamata qullqisitu utjatatayañäni, educación garantizañäni, ukatxa utjarakpan aka salud uka tuqisa, ukaw jach'a amtäwinak. Entonces, ukanakaw nanakan phuqhañanakaxa, ukhamar sarantañäni, sasaw sataki, pero yaqha utjakipuni, ukhama, jani ukham amtaninakaxa, ukaxa p'iqi muyuyirinaka, maysaru irpirinaka, yaqhipanakax jupanakatakiki munapxi, entonces, ukhamanakaw. Markachirinakaw juk'ampisa amuyanisipkpachata, nax ukxa qhanaw amuyasiraki, kunapachatinax provincianakar purkta, jichhasa arumanthi purt'atäkaniw khaysa Umala uksa tuqirusa, jupanakarusa jallallt'añ munaraktwa, aniversario jupanaka amt'asipxi, jupanakarus jallallt'añäni sasa, entonces ukanakanwa juk'ampisa amuyuwinaka utjaraki, aruskipäwinakasa, jupanakax yaqhipanakax tuqisipxi, yaqhipanakax jallallt'apxi, q'ayacht'apxitu, entonces ukhamatakwa jiwaskama, ch'amanchasiñsnawakis, jiwaskamasktanwa, jiwaskamaxa janiwa kawkharusa sarkañäniti, jan ukaxa aka pachpanwa qhiparasiñäni, ukatwa wakisi jiwaskama jani k'usillxayasiñsna jiwaskama, jan ukaxa chiqaparu arxayt'añäni, chiqapampi sarantañäni, ukaw amtäwixa kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana. Walikiw jilata Freddy, ñawpamp tukxat'ayawayañäni, jilata Alberto Pacollo, jupaw qillqt'anitana, buenos días, Radio San Gabriel, sarakiw, saludos desde Sao Paulo, Brasil, el que llamó, sininkar jawst'anipki uka tuqirjamakiw jupax aruñcht'araki, me parece que estuviera vendado los ojos, sarakiw jupax k'umiqt'arakipï, como claro que el 2019 fue golpe de Estado, siwa, tantos masacres que hubo, siwa, eso no se puede tapar, siwa, jallalla hermano Freddy, sasina, sigue adelante con esa humildad, sasina, juparus ch'amancht'anikirak, ukhamaw utjaraki. Pachakirakiw ukhamax kullaka Juana, qhip qhiparunak arst'ayawaxarakiñän, jilata diputado Freddy, juparusa uka juman utjarakicha, hasta qillqt'atanakax purt'anirakicha. Janiw kullaka Mari, jani qillqt'atax purinkiti. Jilata Freddy, qharunakan purt'anikitaw, waljaw arusiñ utjaski, chakat qhiparumax sarantaskakstaxay diputado ukham, ukat kunanakas sarant'ayataskwa, kamachinakas wakt'ayañach, kunaks uñjt'askarakchita. Jilata Freddy, jallallakipanaya. Jallallakipan kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana, jumanakaru jallallt'awañ munapxsma, khitinakasa Radio San Gabriel ist'aniwayapxaraki, jupanakarus jallallt'asipxañäni, jiwaskama aymar jilanak kullakanakätanwa, jiwaskamaxa nayraru sarantañatakixa mayacht'asiñsnaw wakisi, amuyunaka qhatikipayañäni jiwaskama, uka amuyunakampikiwa nayraru irpxarusiñäni, akan janiw khitisa mä amuyumpi jutkistanita, akham lurapxam, akham sasax siskistanita, jan ukaxa jiwaskama amuyt'asiñäni, ukhamata nayraru sarant'añäni sasa ist'awayañ munarakta, khitinakas ist'aniwayapxi, jumanakaru. Jallallakipan, janiw jichhakïkanit, jichhaxa pachanïxtanwa. Kunapachati presidencia ukhamankayasnaxa, hasta pachaw jani utjkänati, ukat a veces arumakis purinitän, ukhamänaw, hermana Mari, jichhaxa pachax utjaskistaniwa, ukat akham urunakas purt'aniñäni, kamachinakampi apt'asita, kamachinak uñist'ayañäni, kuna proyectonakas utjaski, ukanaksa yat'ayañäni markachirinakaru, ukhamatakwa nayraru sarantañäni. Jallallakipan kullaka Mari, ukhamaraki kullaka Juana. Waliki, jallalla, jilata Freddy, waliki purt'anta, ukhamax jani chhaqasitat, jutirinakas purt'anit, yasa aruskipt'asxañän markachirinakampi. Ukhama, a ver, mä kusist'awimparu khithawayxañän jilata Felipe, inasa mä tarqueada de achiri, uka thuqt'asmasti, tarqueada achiri thuqt'asis saran jilata. Cuna de la tarqueada. Cuna de la tarqueada. Achiri tayka marka, achiri tarakitay maxa, Jawiri marka, provincia Pacajes. Ukhamawa, achiri markaxa k'ullk'u pinkillu. Ukhama k'ullk'u pinkillu. Orco legítimo. Ukham uñt'atäptwa, ukatxa jupanakarusa jallallt'awayañän, chiqpachasani jupanakar jallallt'awataxit. Thuqt'asisa ukhamax sarawayxañän. Ya, thuqt'asis sarawayxañän. Era feliz y crecía. Pero un día muy oscuro, día que sus hojas doradas se marchitaban, doradas se marchitaban. Su mundo eterno sueño en nada se convertía. Pasaba el tiempo muy frágil. Ay, kullakita, jumapuniw juchanita. Mayax casarisiñatakixay imasiskchiyat. Jumapuniw janq'u awiraripista. Jichhaxay pantxata. Kunarukiraki purt'asta. Ay, kullakita. Pantxayirjamax juma uywitata. Jark'ipat marux kunas uñasix, kunas padecix, suma kullakita. Porque solo con Entel podrás tener un plus en tus recargas. Del 10 al 17 de noviembre. Pero un día muy oscuro, día que sus hojas doradas se marchitan, doradas se marchitan. Su mundo eterno sueño en nada se convertía. Pasaba el tiempo muy frágil, las noches y en las mañanas. Actualiza tu decodificador con los nuevos canales de la grilla. Para poder disfrutar de los nuevos canales y radios del satélite Tupac Katari, es importante periódicamente actualizar el decodificador. A continuación, te mostraremos cómo puedes actualizar tu decodificador. Las diferentes marcas de decodificador tienen accesos similares que varían entre uno y otro modelo. El deco que actualizaremos es de la marca Tub 4K modelo Wara. Con el control del decodificador, apretamos Menú y luego Instalación. Nos desplazamos hasta la lista de transpondedores. Apretamos OK con el control y luego podemos ver las frecuencias de todos los transpondedores que se usan en el satélite. Seleccionamos las cinco frecuencias con el botón OK. Apretamos el botón azul en nuestro control para explorar y buscar los canales. Nos aparece la ventana en la que es importante cambiar en el menú de tipo de canal a libres. Si no hacemos esto, nos aparecerán los canales de pago de Entel innecesariamente. Apretamos OK y empezará la búsqueda y actualización de canales y radios. Cuando acabe, confirmamos y guardamos los datos. Realizamos una búsqueda de los canales y veremos que están los canales que teníamos más los nuevos canales. Habríamos concluido con la actualización del decodificador. Si tienes aún canales sin señal, solo debes borrarlos desde menú, lo cual Ukhamata radiona yatiyäwinakapamp phuqt'asiraktana, 11 de la mañana con 6 minutos, ukhamaxarakiw, jichhasti ch'amañt'asirinakaw utjaraki Banco Sol uksankirinaka, ukampi phuqt'asiñäni Banco Sol uksankirinakaw sixa, yasta amtäwinakaw utjaskaraki jutiri maranakataki, ukanakampisa phuqt'ataskarakiw sasinwa jayt'asiraki munata markachirinaka, inasa jumanaka qullqi jayt'asiñ munapxata, jayt'asisipkakim, imt'asisipkakim Banco Sol uksa taypir, sasinakwa jayt'asipxaraki. Jall ukhamaw kullakanaka, jilanaka, ukhamaxa aksa tuqina. Jichhaxa mä juk'itpachar atipjañäni, SENAMHI, Servicio Nacional de Meteorología y Hidrología, uksa tuqin kunjamankanipachaxa, uk yatiñ muntan taqinis jall puriqt'anit janicha. Kullaka Marisol Portugal, jupaw teléfono tuqinki, jupaxa aka jefa de unidad de epidemiología SENAMHI uksatawa. Marisol, jupamp aruskipt'añäni. Licenciada, muy buen día. Para Radio San Gabriel, dar a conocer a la población, está preocupada especialmente la población del sector altiplánico de La Paz, Valle, Yungas, ¿cómo va a estar el tiempo? Y más que todo, si va a llover en el sector altiplánico, licenciada. Buen día. Muy buenos días. Informarles que todavía no vamos a registrar lluvias intensas en ese sector. En estos días hay la probabilidad de algunas lluvias dispersas. Son lluvias de corta duración, repentinas. Y bueno, estamos esperando que hasta fin de mes podamos tener algo de lluvias ya para el sector del occidente. Por el momento no hay condiciones para que se generen lluvias importantes que puedan mejorar la producción en ese lugar. En sí, en el sector altiplánico no estaría lloviendo ni siquiera un poco, licen. Sí, solamente por estos días vamos a tener nubosidad y algunas lluvias dispersas, son lluvias muy cortitas, de corta duración y, bueno, que es muy de corto tiempo. Entonces, no habría mejoras en lo que se está viviendo en ese sector. Las lluvias, ¿para cuándo más o menos estaría? ¿Cómo se está viendo eso, licenciada? Tal vez en el mes de diciembre, es una esperanza que se tiene. Sí, ya a finales de noviembre estamos esperando que tengamos algo de lluvias en el occidente y ya de lleno en el mes de diciembre. Climatológicamente ya tendríamos que tener lluvias en diciembre y eso es lo que estamos esperando, desde diciembre hasta el mes de marzo. Y también decirles que en el sector del oriente sí vamos a registrar algunas lluvias entre el día lunes y martes. Gracias, licenciada. Tal vez alguna recomendación a la población en el sector rural y también urbana, licen. Bueno, como tenemos bastante sol durante el día, bueno, recomendarles que desde las 10 hasta las 3 de la tarde usen sombreros de ala ancha y camisas de manga larga si salen de casa. Gracias por el contacto, licenciada. Hasta otra oportunidad. Muchas gracias por la invitación y hasta cualquier otro momento. Waliki, ukhamatwa licenciada Marisol Portugal jupamp aruskipt'awaytan, ukhamax janikipuniw jallux purxatkanit, mä k'anak ch'axnuqt'arakispaw siw kullaka Juana, ukampisa, ukham ch'axnuqt'kipanxa, yasta phajtarakispa uraqis ukatxa, inas aka phaxsi tukuqallchispan diciembre phaxsi, aka enero, febrero, marzo, ukhakamaspaw sasin tantiyt'apxaraki. Ukhamaw kullaka Mari, wali askispawa, jallux purxat'aspa akaxa, fin de noviembre, ukhatwa yasta purxat'añaqipxa, ujanakansi, o diciembre phaxsitakipuniw, sum purxat'aspa, ukhamax sayt'akiñan, janiw jayas phaltxarakit, mä semana chikatam yasta purxat'akiniw jallunakas sañan. Ukhamaw jichhasti, jichhakucha katuqt'añani, mayni jilata purt'ani, jupaw suyt'araki, yasta arst'asiñ mun sasina, jilata Ángel Condori, jupasti provincia Omasuyos uksatarakiw, jupar katuqt'añani. Jilata, walik purt'antaxa, askallpakipan arumt'asiñani. Jallalla, hermana, arumt'atapxtawa anchhit urasana, Radio San Gabriel ukhanikxatasta. Kamisatixa organizaciones qhanawiri. Qhanawiri Julio Quispe Ramos, no sé, kawkhata, kawkha provinciatachixa, mar jallallt'atätawa, nayraru saratakiñäni jiwasanakaxa, como qhanawiri. Ukharu arumt'araktwa, Qaqaqi, Eloy Chávez, Los Andes, maxa sartayakima, nayraqataru, jiwasätanwa originarios ancestrales, destinación extra del sol. Munat jilanaka, munat kullakanaka. Kichwa aymara, 20 provincias. Kamisatixa aka 15 maraxpacha, sartayätanwa, mayakwi, aka awasir sartayañäni sasina, sartayätan. Jichhasti, jumanakaw chhaqarxapxta, janirakunayastxarakti. Phisqa maraxay q'alas wapxtaxanicha. Kamisatix aka teleférico rojo ukaru waxt'awaytan, ukatxa aguacerux manak tuqipursi. Janich ukat amuyasipxta. Bueno. Jichhax ukhamakiraki. Jichhax 20 por ciento sartapxtati. Jichhax sapxista narux. Nanaka oraciones lurapxta. Ukarakiw, akarakiw. Munat jilanaka, kullakanaka. Qullqi chuyma jaqinak, utaninak, awtuninak, jumanakaxa ukxa ch'urusipkchitax. Munat jilanaka, capaz aka jutanixa akaxa 7 años de sequía. Igualarakikiw ukax, pas Bibliankarakiw uka yatipxarakita Salmos. San Mateonkarakiw naciones contra naciones. Chay kamisa Santa Cruz nanax. Esa es otra nación. De europeo. ¿Qué piensan estos gobiernos de europeo? No piensan. Así nomás está. Y nosotros, 20 provincias, organizadores, no tenemos. ¿Qué estamos pensando? Bueno, jallallt'aptapxtawa. A ver, kunjamaru purchiñan. Munat jilanak, munat kullakanak. Jichhasti, tukt'ayañataki, jallallt'atapxtawa, primero qhanawiri, ukhamaraki segundo qhanawiri Anguis Lutunqui, tercero qhanawiri Julio Quispe Ramos, no sé, janiw mana clarakiti kawkha provincia tayatasa, pero ukhamaraki Quintina Catunta, su hermana, taqi ukanakawa jallallt'atapxta. Ukharusti, qaqaqi, ukhamaraki Los Andes sartaskaki. Nayaxa Umasuyu tuqitxa sartaskawa. Ukharu, gobiernotaki, utt'asiñataki. Nayraqataxa uk anchhitax sapxsmaxa. Qawqhat kawkhakamasa, Qullasuyu markasaxa, qawqhat kawkhakamsa, Wolfal apnaqaraktana, nanak tuqitxa, Umasuyutxa, mantxiwa. Primero gobierno, vicepresidente, khititix mantx uka. Jichha vicepresidente mantarakikiw. Yaqhipanakaru tukupxtama, provincia Camacho, gobernador mantañataki. Pero isturiñama gobierno. Gobernador isturiñaxa, ankiti universidad mantaskama, janiw arsupkaniti. Libro de Talmud, Illuminati, ukan qhana clara, para dominar. ¿Cómo va a dominar? ¿Cómo, qué va a hacer? Munat jilanaka, munat kullakanaka. Inamayaw universidad mistusirinakax, upiyaskpasa, istinkaskpasa, aynacha universidad unqaspasa, inamayaw profesionales. Janiw sirvkit kunatakisa. Y para mí es una basura. Ukhamaraki, directorios. Director Tupac Katari, Bartolina. Jan jumanak aynaqasipxamti. Chitakunaka. Corruptonaka. Yaqt'akirakiñän jilat, janirak anch phiñasiñänit. Hay que también tener un poquito de respeto, no, así van a respeto, van a hablar, así van a decir, así, así siempre. Ajá. Positivo o negativo. Nayax parlanipxsmawa, negativo, positivo. Kawkninak uñt'apxistaxa, uñt'apxista. Munat jilanaka, munat jilanaka, mä qhipurkan. Waliki. Walikiw jilata, ukham purt'anaway, phiñasikirakiw, ukat mä k'ita, walikiskiw, pero siempre en marco de respeto, ¿no? Jan wali arunakax janiw walïkarakit, kunatixa wawanakas isch'ukinipxi, waynuchunakas kikiparak, ukat uka arunakax janiw jupanaka yatiqapxañapax wakitan, ukasti k'umiqt'asiñän, pero siempre yaqt'asis sasin jilata kullakanakarus, kullaka Juan. Ukhamapï kullaka Mari, jilata Ángel, jupasa purt'ani provincia tuqi, provincia Omasuyuk tuqita, ukat yasta arst'asis sasin, yasta arst'asirakti. Chukunjam narja allpurxat'apxirïta, uksa tuqita amt'ayañän sasin sastaraki, uksa tuqita aruskipt'arakiñäni jilata Ángel. Kunjam nayr puriyapxirïtaxa, nayraxa, jallja, ukham mach'a maranaka utjarakpachänxay. Es que jichhakiwa munat jilana, munat kullakanaka, akax 15 año uxpachaw. Organist'atax anchhit sapxsmaxa, 20 provincias sartapipxayäta. Primeroxa sarapxtwa aka Condoriri, ya. Ukatakix ocupasinwa Ministerio de Cultura, Ministerio de Colonizaciones, Ministerio de Salud, Ministerio de otros ministerios, casi seis ministerios ocupados. Jupanakaxa. Jupanakaxa, jupanakaw gasto, pero q'al apsupxäna. Antes que el Evo todavía. Ukatxa jallux purxatxiri. Ukat semanat, pä semanat. Uka aninka saskarakta, pakasinaka ukham nanakar sapxirichi. Uka nayraqatax Condorini sarapxta, Condorinatxa Pacajes, Aroma, después de Aroma, ya, Chapare, Cochabamba. Después de Chapare, Santa Cruz, Santa Cruz, Montero, Corumbá, y otros pueblos. Ay. Maytanipta. Guaraní, ¿no? Waliki. Walikiwa jilata Ángel, walik purt'anawaytaxa, jallallt'atätawa, ukhamaxa tukxat'ayañatak, ukham niyakiraki wakichas tukt'ayapxa, jallallakipana jilata Ángel. Jallalla, hermana, jallalla. Waliki. Jikisiñkam. Jikisiñkam jilata Ángel, ukhamat. Jichhaxa, inas aka WhatsApp tuqis, aka kawkitixa Facebook tuqis qillqt'anawayapxarak, ukanak mawk'anak ullart'awayasna kullaka Juana. Walik jilat, janiki ullart'awayxayätan, pachakixay laqsarawayxchi kullakita Juana, ukat yaqhipanaka qillqt'asinipxarak, ukat isch'ukisinipxarakispawa. Ukhama kullaka Mari, ullart'añäni, akaxa San Gabriel Aymara, aski uksa tuqin walipun qillqant'anipxaraki, jilata Guzmán, siwa, y hasta Lucio Febrero, N. No tiene por qué para, además que eso, N explicó que la cartografía estaba listo para 2022, así. Aka censo tuqit jupax amuyt'aniraki, ukaxa ñaxaya apasxañapana, ukaxa 2022 jichha mara, ukatxa kunats jit'iyasipki sañay munar jucha jilatas amuyt'aniraki. Chasi, ukakipkakirakiw mayni jilata José Tancar, jupasa waliki sasin sapxaraki, kullaka Mari, jumansti kunjamanaks utjaraki. Yaqhanaka utjaraki, a ver, ukanaka ullart'arakiñäni, uksa tuqinxa Alberto Pacollo Olavi Mendoza, jupas ukhat qillqt'anitan, ch'amañcht'anisina, Alberto Pacollo jupaxa, buen día, si ukhamat arunt'anirakistu, juparus arunt'arakiñäni, Edmundo Huanca Villca, jupas ukhamaraki, a ver, juk'ampinak purt'aniskistu anchhita, uka yas chhaqtakiraki kullaka Juana, ukat jiwasax hasta jank'asas katjañän saraktanay ukhamaxa. Ukhama jilata utjaraki. Julio Laura, jupaw arunt'asiniraki, akaxa, saludos desde Cochabamba, sasina. Waliki jilata, anchhitaki jupas uñt'askaraki, ukhamatxa arunt'arakiñän juparus. Jan uñt'asipki kullaka Mari. Provincia Manco Cápac, ukhar arunt'añäni, cantón Santiago de Ojes, siwa, jall ukhamata aksa tuqitxa, jilata Roger, jupapini arunta purt'ayaxa, Roger Arrate, soy nieto de ahí, si, ojeño de corazón, si, jilata Roger jupas arunt'añänampi. Ukhatsti khitinakas utjaraki, jilata Julio César Aro, saludos, sigan adelante, sasin jupax qillqt'anitan, ukharu yaqhasti akankarakiwa, hola, ¿cuánto está valores de cada alarma? Si ukhamax wasuru ukaxa parlt'ayatanxa waluru, wasuru ampi, ukanakats qawqhankarakpach uk jisqhatapxasmansti, sasin, jupas qillqt'anikirakitana, ukat Alex Aruquipa Wayta, si ukhamax. Ukatxa, yaqhasti jilata ukhamax kullakanak sarant'askakiñän, sasin, jilata López, jupas qillqt'anikirakitana. Jall ukhamaw aksa tuqita walipuni qillqt'awinakas utjaraki, arunt'añanakas ukatxa. Yaqhasti, Lucio Febrero, saludos a nuestros hermanas y hermanos, si ukhama Jorge Mamani, jupasa ch'amañcht'anirak Froilán Anderson, jupaxa kaysa Brasil markatpa, ch'amañcht'anirak Enrique Rueda, buenos días a Radio San Gabriel y saludos a este programa, y saludos desde Tarija, si jupaxa ukhamaxa. Maynisti, jallalla kullaka desde Buenos Aires, Ariel Mamani, Eddie Mamani desde Brasil, jall ukhama utjaraki, ukatxa utjan maya Pando, aka Roberto Nina, saludos desde Cobija, Pando. Ukhamat utjaway ullart'awaytan kullakanak jilanak, chapachakixarakiti kullaka Juana, sarant'awaxañäni. Sarant'axañän kullaka Mari, qharüru kutt'asiñäni juk'ampi yatiyäwinakamp, walikpachakixi mä k'uchit sarant'axañän. Jiwasarak. Jiwasarak thuqt'asis sarawayxañän. Askinak qhipart'apxät kullakanak jilanak, khitinakas uñt'anawayata Facebook taypisa, jallallakipan jikisiñkamaya. Waliki. Virgilio kayatway, verbena, jumaw patxayistay, jimir wawa, Virgilio kayatway, verbena. pantjayistay, imill wawa, pantjayirjamasti, verbena, jumaw uywitatay, kullakita, pantjayirjamasti, verbena, jumaw uywitatay, imill wawa. Ras, ras, ras. Jallalla, Radio San Gabriel. Jallalla, programa Fiesta Aymara. Maya kutimpi kutt'anirakikiwa. Chuymamaru k'uchirt'ayiri. Mi nueva proyección, jupanakampi chikt'ata. Radio San Gabriel Digital.